La casa, vai, la casetta, vai Ok, Tanglewood Drive Ok, dilettante, metto pronto Iniziamo Vai Vai Mamma Vai che mo c'è cagava addosso, raga Mo ci pigliamo, mo i spaventi che ci pigliamo qua Io sto già dentro Eh sì, è un horror praticamente, multiplayer Un horror bello, ragazzi, bello, bello, bello Buonasera, non ci vai l'Etna Comics? Non lo so Cortex, non credo Non lo so Cortex Ok, bella, mi ricacci Mi ha fatto la spesa qua, non manca niente Allora, aspetta un attimo che proviamo, eh Sassa, prova, mi senti? Questo che è, cosa dà la temperatura, no? Fatti vedere Sassa, prova, prova, mi senti? Sì, ma non mi piace che parli là Vabbè Così dobbiamo comunicare col fantasma, eh? Sì, lo so, capito, però adesso no Allora, io Ma come si cambia? Ok, questo Allora, pigliati il termometro Sì E il cosino quello lì? Ok, questo qua Prenditi una torcia di queste Sì, per forza Questo qua, mi ricordo come si accendeva Con la T Clic destro Con la T, con la T, con la T Ah, quale Aspetta, quale è quella che si mette addosso? No, questa qua, questa qua Va bene, va bene Con la T, vai, vai Ah, sì Ok Telecamera Aspetta, che qual è l'obiettivo? Fa vedere Eh Passofobia, sì Che gioco è? Passofobia No Allora, scopri il tipo di Risponde a persone da sole Cazzo Dov'è scritto? Ah, qua Dobbiamo stare soli, compa Vabbè Scatto una foto al fantasma Eh Trova la prova di eventi panoromali Scatto una foto Vabbè Dov'è la meccanica fotografica? Mi ricordo Mi sa l'MF l'hai preso tu, compa Mi sa, lo che c'è in mano l'MF Ma io prendo questo Ma perché non mi fa più la macchina fotografica? Forse c'ho troppe cose con me Tre cose a puoi portare Ah, ok Va bene Vabbè Intanto andiamo a trovare dove c'ha Ho preso la chiave Come si apre la porta qua? Aspetta, tu c'è il termometro Allora questo qua lasciamolo a me Compa Che cosa? Questo qua, l'MF E come lo butto per terra? Con la G? Sì È la mia macchina fotografica io Va bene Come si faceva la foto? Come si accende? Non ci capisco un cavolo qua Anche questo qua non me lo fa prendere più da terra Compa, che... Già, fai appigliarlo Forse c'è tre oggetti No, aspetta Dimmi, Leslie Buonasera a voi raga Ben arrivati Pussantino Qua doveva aprire Boh Ce l'ho preso Mi fa piacere che l'hai preso Ti è piaciuto? Come si esce di qua? Che c'è il pulsante? Che c'è il pulsante? Ma le pulsante? Ma non si apre Oh, vabbè Ecco Andiamo va Compa, la prossima volta veniamo di giorno però Già mi sto cagando sotto, eh Ma no Come si apre la porta? È chiusa E la chiave? Nessuno l'ha presa Ah sì, io, io Come c... Aspetta, ma le porte come si aprono? No, così Ma l'è aperta? Sì, vai Buongiorno Eh, iniziamo mo Aspetta, già la chiami già Allora, c'è la fotocamera? No, no, sto... Allora, no, sto cercando... C'è la fotocamera, vieni a fare una foto qua, vieni Aspetta Perché che c'è qua? Fai le foto alle chiavi qua Perché che c'ha la chiave, scusa E le metterla avanti? No, fai È un indizio Fa, fatta la foto Ok, prendila Come prendila? Ok Ok, è un gioco horror Dobbiamo cercare il fantasma Fantasma di minicaccio Buongiorno Salve Chi ha acceso la radio? Io non ho acceso niente Di già Già qua sta Oh In garage In garage La macchina Vieni fra In garage Dov'è il garage? Il suo posto Con cattolio Ma vanno Cagazzo So io perché Compa So io perché Ma scusa Ti sei spaventato con me? No, mi hanno mandato Un sound alert Di mortacci loro Ma questo non è il garage Io sto scandinato Aspetta, da qua il garage Sì Qua, qua, qua Il garage Mi sa 5 gradi 6 gradi È qua, vero? Uh, è livello 5 Livello 5 Qua, qua Allora 5 gradi? Beh, 7 Sì Come si spegne? No, no, mi hanno avuto Cagazzotto Aspetta Allora G J Takeshi Mi ha fatto Cagazzotto Io spengo la macchina E lui mi ha detto Tonto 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 A me Ho fatto saltaggiare Una volta Con stronti Allora Vai su J E premi Prove MF livello 5 MF livello 5 Fatto Ok Allora Torniamo Aspetta Ma temperatura No, temperatura di congelamento Non era però Beh No, io non vedo Un grado Un grado Un grado Un grado Eh, ma non vedo Che esce fumo dalla bocca No Oh, ma perché ti muovi così Mi fa cagazzotto Aspetta Andiamo al camion Andiamo al camion Ah, lancia le cose Lancia Ok Perciò che è merda Che lancia le cose Oh, che cos'è? Ah, oh, sei qui? No, risponde solo Se siamo da soli Quindi te lascio solo Ti chiudo pure la porta Ammazzalo Sei qui? Non mi ricordo Se con B O con B Si parla con lei Perché è una femmina Con B, no? Ciao Come ti chiami? Ma tu senti pure Certo che sento Certo che sento Sei qui? È un gioco horror Gregorio Pasmofobia Sì, però Di Takeshi Ok Di Takeshi Calmati Perché a me Mi stanno saltare le coronarie Mannaggia Takeshi Sei qui? Eh, ma risponde Se siamo da soli E levati Allontanati Allora, aspetta Facciamo una cosa Ma dobbiamo vedere Se ci stanno Le spede di cristallo Là, come si chiamano Scusa Non dobbiamo prendere altre prove Torniamo nel frugone Sì, sì Prendiamo una telecamera La fotocamera Ma famo Ciao ragazzi Buonasera Non si può posare l'oggetto Sul muro di nuovo? Sì, sì Sì, diregola, sì Ah, no Eh, me lo butta a terra Con F, mi sa No Lo metto qua, dai Eh, sapevo con F Allora, una telecamera mettiamo Che piglio il treppiede? Con F, vedi che me lo ha messo Sì, sì Prendi prima la telecamera Lascia il treppiede a terra Prendi la telecamera Attimo Dov'è sto treppiede? Non me lo dà più E dove? Ah, qua Ok, ho pesato la camera Io veramente oggi muoio Allora, aspetta Prendiamo questa Questa qua fa la luce viola E questo qua lo posso lasciare Ok Che devo fare, compa? Questa ha 4k? Questo gioco lo trovate su Steam Allora, fa una cosa Che cacchio? Non so che devo fare Prendi la telecamera L'ho fatto Allora, accendila E come si accende? Tasto destro Fatto, non lo so Non vedo nessuna luce Aspetta, sto vedendo te indifferita Io non vedo niente Scusa, premi Ok, l'ho messa sul treppiede Ok, prendi tutto il treppiede Ok Sì, e andiamo Cacci Ma l'ho fatto Da che esci? Ma neggi a te Ma vuoi fare cacca sotto? Che sta a fare? Fuori a me me sta scoppiando Non ti preoccupare Che Oh, questa sta Oddio Fai una foto qua Fra abbiamo trovato Una Prova Fai una foto qua L'ho fatta già Oddio Che è? Oddio, è dietro di te Fa la foto Fa la foto Mannaggia a te Fa la foto Oh, me l'ho cagata in mano Non l'ho vista Cioè, non ci ho pensato C'era bella Era vista Quindi questa cammina da qua Ok, vabbè Ciao nonna No, no Aspetta Non l'hai chiamata Non l'hai chiamata Non l'hai chiamata Non l'hai chiamata Aspetta Ma no, no, no Ma fate cacca sotto Joe Ma che è? Ma è sicuro che dobbiamo mettere sto coso? Oddio Oh no Dovemo Come si mette sto coso sul treppiedino? Mannaggia Eh, ho capito Ho capito che sta qua Ho capito Ho capito Come si molla sto coso? Divisco il libro Ma è acceso Stato la camera Vuoi scrivere sul libro? Sì Aspetta Me ne vado Va fa un culo No, Fra No, non è accesa Però ora si aspetta Aspetta Facciamo così Oh, che è? Lampeggia tutto qua Dov'è? Ce l'ho fatto un scavolo Grazie Aspetta Non ci sto capin' niente Vieni, vieni, vieni Non ci sto capin' niente Non ci sto capin' niente Mi sto capin' niente Ho le idee più confuse che altro Allora, mi ho piazzato la tele... Ah, guarda, stava attaccando Quello mi manda ai de Rex Mi manda disgraziato Oggi mi ho... Attenzione ce l'ho tutta su Ce l'ho su Guarda guarda sta attaccando Guarda guarda Questa è la stanza sua Ma tu vedi Ma scusa aspetta come si fa a cambiare Vedi questa è la telecamera nostra Vedi? Con il mouse Ma le sfere non ci stanno Non le vedo Visione notturna Già c'è Mi devo misurare la pressione Allora Io impronte non ne ho visto Quindi questo qua lo potrei lasciare Aspetta allora se torniamo con la G Impronte niente puntatore di TOS Non so che cacchio è Ecco quello voglio provare a fare Eccolo qua E la radiolina quella che parla? Vendila tu l'ho messa qua Qual è questa qua? Qual è la radiolina? Quella nera è Sì sì Però ti devo lasciare solo Aspetta aspetta No Sta facendo riflesso la luce No non vedo Orbs Sono sul sito viola sì No non vedo Orbs compa Non vedo Orbs Eh Orbs è la miseria Vabbè andiamo va Sì Ghostbuster Allora aspetta 64% Nick 74 Vedi che ce l'ho più alto eh Allora compa Prendiamoci delle pillole Vieni Ci dobbiamo drogare Prenditi una pillola tu di questa Scusa ma quando posso fruttarla? No Perché devo molla qualcosa E non posso Devo fare la foto io a quella Eh speri lascia un attimo la cosa qua Prenditi le pillole Perché c'hai la sanità 76 eh E come caspita si pigliano ste pillole Che non me le prende Oh non me le piglia Ne piglio un altro flacone Ma ok No Ok L'hai mangiata l'hai mangiata l'hai mangiata Vedi qua Vedi qua sullo schermo No le ho buttate per terra Vedi qua Nick al 100% Vedi calcio al 100% Fino adesso abbiamo fatto sta prova Vedi Ma io non ci ho capito un figo secco Ma ci manca Ma ci manca di scattare una foto al fantasma Eh stavolta io la faccio E speriamo che questa volta Or No la luce tua era Oh orbs orbs Vedo orbs Vediamo Io non vedo un figo secco Ho visto orbs Boh Sì ho visto orbs eh La porta si è mossa hai visto Eh Ma io orbs L'orbs sono delle sfere piccole e bianche Tipo la neve ragava Non ne vedo Eh sì Però a volte Può essere una sola che svolazza Eh vabbè domani Andiamo Oh ma certo che ce l'ha Allora Secondo me Secondo me ci sono le orbs Se le ho viste Va bene dai E a parte quello che manca Allora c'ho la radio Andiamo Madonna Che miseria Porca Aspettani Oh ma fa caga in mano Ma in che tempo di entrare in casa E che colpa mia Dobbiamo appiazzare questo qua Vieni Non ha scritto niente Come cazzo Ok L'ho attivato Che casca adesso Eh quello è buono Nì Non ha scritto niente Ciao Sei qui Aspetta Ci sono la radio La potrei buttare pure per terra La radio in teoria No Dammi le mani a me Tutta la terra Esci dalla stanza Fra Eh Dio Se muoio Te la devi vedere No no Vabbè Perché tanto Gli devo fare la foto io Vabbè Se la vedo apparire Vieni Va bene Stati fuori dalla porta Sì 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 Ciao Sei qui La porta chi la sta chiudendo Io no di sicuro Come ti chiami Eh Giovannina Non vuole Non vuole No Però raga Mi è stata start a sum Annaggia voi Finitela Come ti chiami Sto cagando in mano Oh prova a chiamarla io Non lo so se Magari non è Vedi Aspetta Aspetta Io forse Aspetta Nonna è arrivata la pensione Aspetta Non fai la festa Annaggia te Ebbè magari E questa ci uccide Ci uccide Dai siamo a dilettante Non sarà tanto cattiva Eh eh Dilettante un paio dei ciufoli Madonna Dai Devo fare una foto A nonna Sì Lei è certo Che può ucciderci Canna Ti devo fare la foto Mettiti la dentiera Grazie Dai Mannaggia Ciao Scrivi sul libro Cioè Il bello è Che noi parliamo Col fantasma Raga Allora Io devo andare un attimo Dentro al frugoncino Devo andare a prendere Eh sì Vai Va Eeeh Nonna Ce l'hai il calippo A me ti caccio Mi piace tanto Non sto capendo niente Madonna È un gioco Con i fantasmi No Non è la mia prima partita Però non ci gioco Da due anni È complicata Questa stronza Ma il libro L'ha buttato via Lei Come l'ha buttato via Madonna È qua È qua È qua È qua Mi sta lanciando Tipo uno È qua È qua È qua Nonna Ehi Tacci tua Nonna Dici Nonna Ehi Quella Ti attacca Allora Aspetta Ma ti faccio vedere Che devo fare Ma Dobbiamo purificare Un po' l'aria Sì Buttaci un po' De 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 Oh Nonna Sta venendo Nonna Stai morendo Io qua Vedi che mi sono messa La maglietta leggera Sapevo che C'era No Non sono in live Io ragazzi Non sono in live Aspetta Come faccio Con sto libro Qua Ma ci ha scritto Sopra Ma che ne sa Ma sto libro Non si apre Come si apre Che è chiuso Pablo E come si apre Cazzo con la F Ah con la F Ah non c'è scritto niente Sei qui Il T-rex lo è È una donna Sei una donna Suo marito Ti fa la donna Guarda che di solito Quando gli dice Che il marito Gli fa le corna Funziona Aspetta Stando a più Un accendino Ma poi Facciamo ad abbiare Un pomo Mo la faccio ad abbiare Un po' Eni Lo dico Grazie Mo la facciamo ad abbiare Un po' Nonna Dai Non c'ho tutta la sera Io Andiamo Aspetta Mo la facciamo ad abbiare Un po' Che io devo dire Ma dov'è questa Fantasmino Ehm È un gioco Siamo tipo Ghostbuster Sì ma questa non c'è più C'è Boh Caspita Si è fatta vedere Prima Magari è andato In un'altra stanza Non lo so se hanno giunto A sta cosa Aspetta Grazie raga Nonna Dove caspita è Sta vecchia De merda Ehm Mi dissocio Eccola Ho capito Nonna Ti stanno fottendo La macchina Vai Facciamo ad abbiare Un po' Con l'incenso Sì lo so Che fantasma Ci può uccidere Oh Eccola qua Qua No Qua le banane Dove caspita Non la vedo Che si è rotto Mamma mia Sei arrabbiata L'ho fatta arrabbiare Ma sei un bambino cattivo Che la fa incavolare L'ho fatta arrabbiare Con l'incenso L'ho fatta arrabbiare Nonna Ti ha buttato A Vincenso Addosso Eh oh Mi ha rotto il cane Non parte Sta tipa Ti faccio arrabbiare io Te faccio stronza Allora Beh la matte Ma quale cittia albi Allora Aspetta un attimo Aspetta Allora Dici che è un demone Tre ore Che sto qua In questa stanza Sta tizia Non si fa vedere più È diventata timida Nonna Che sei timida Ok No No non faccio cittia Ok Ma che è sta cosa La bomboletta Oh Compa Ma sta vecchia Qua Eh Fra È tosta E meno male che è dilettante Ma in sera vediamo Ragazzi Eh l'abbiamo vista una volta Un'altra qua Ne metto Eh ma Sì L'abbiamo vista in questa stanza La vecchia Ti ricordo Eh mo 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 Sto facendo Ortacci vostri Se mi avete mandato Un sound alert Della donna No vabbè ma Svedese Cioè Non c'è gioco da due anni Capito Devo un po' riprendere Per dire no Eh beh Normale Oh Aspetta Posso prendere Pure io raga Nonna Che bello 98 ero eh Nonna mi prepari qualcosa Da mangiare Aspetta Allora mo l'altro Lo appoggio qua Appoggio Oddio L'immortacci Mi sono cagato addosso Compa Che l'hai vista? No La tenda Mi ha fatto spaventare Ah ok Impronte Vieni qua Vieni qua Vieni qua Fa la foto Fa la foto Io non vedo niente Che cosa Dove? Impronte Impronte Qua Dove il muro? Qua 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 c'è l'impronta Sulla porta Faccia la foto Ma non vedo un cavolo Ho fatto la foto C'era l'impronta Ah qua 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 Oh Ah Ti mi è rimasta la foto L'ultima per lei E impronte digitali Ok Allora vediamo un po' È un gem Un gorio Nobac E un milling Ah non lo so Allora Scrivi sul libro Maledetta Scrivi Nonna Sai parlare? Manco parla No esci Vediamo se Se mi parla Sì Il gioco si chiama Pasmofobia Sei qui? Sei qui? Sei qui? Oh è di là? Vuoi scrivere sul libro per piacere? Scrivi sul libro per piacere Sei una donna? No una mia Oh Sei qui? Nonna Dove sei? Compà Vai nel camioncino Vedi qualcosa Da tutte le telecamere Che ho messo? Ma io spero che T'attacca e t'ammazza Guarda Bella bici Sì vabbè Abbi un quadro Sei qui o non sei qui? E non mi lanciare Le cose addosso Sei qui o non sei qui? Ah Ma dici Ma quante telecamere hai messo? Ah quella Puoi scrivere sul libro Ecco la son morto Sei incazzata? Son morto Son morto Madonna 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 No ma non sta attaccando Di fronte me la son vista Ah si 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 sta attaccando Di fronte me la son vista Perché vuoi uccidermi? Sti che sto gioco è solo per pc credo eh Oh Jack Tanti auguri Auguroni bello Orbs Perché vuoi uccidermi? Cosa ti ho fatto di male? Perché non vuoi parlarmi? Perché non vuoi comunicare? Oh regina Buonasera Ma che cosa ti ho fatto? Perché sei così cattiva con me? Ma quale rapina? Ma per caso sei morta Perché sei morta perché hai fatto del male o sei morta perché sei morta perché sei morta? Perché sei morta perché sei morta? Che caspita di domanda le ho fatto Senti ma io Ma io comunque non vedo Allora Che caspita sarà morta? No Mannaggia a me mandano i sound alert Chris Strunz Però sai che c'è A me mandano i sound alert Chris Strunz Allora aspetta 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 Però c'è qualcosa che ogni tanto si muove Senti Ma se io sto all'angolo qua Perché tu vuoi uccidere me? Io non ti ho fatto niente di male Ma che fa? Non vengo io Voglio fare la foto Eh ma fra Guarda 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 te così La vedi Mannaggia il ciuccetto Ma non vedo niente Non vedo orbs Non fico secco Ci abbiamo la sanità Salve buonasera Buonasera a tutti Ciao leggina Ci abbiamo Ci abbiamo Tu Com'è che a me mi scende? Eh La sanità 33% 36 tu No Io muoio C'è muoio Sto venendo Sto venendo Mi devo prendere le pillole No Me ne piglio pure io Come si fa a pigliarle? Non scrive sta stronza Dio banana Vabbè vado io Io ho preso Rientro Io rientro Quanto sta la sanità Ora 75 Allora questo Lo possiamo lasciare Abbiamo fatto Nonna Sono tornato Mi hai fatto un bel panino Niente Non vedo orbs Ma io prima l'ho vista Però la sfera di luce Che ha camminato Nonna Vieni fuori Che ti devo fare una foto Per la lapide Ovviamente Scusami L'altra telecamera Che ho messo Non funziona Ne ho messo i treni Non messo i treni Non messo in cucina No no Non è quello Regina Non è quello Questo è tipo Ghostbuster Che dobbiamo dare La caccia dei fantasmi Minchia Fa la foto Tu con papena La vedi Non l'ho vista Ha acceso E scattato L'allarme Fa la foto Allora Niente Mi sono rotto il ca Sta vecchia del ca Allora Nonna Bolletta della luce è arrivata Cara Allora sto venendo Basta Io mo O ci parlo O ci parlo Oh ma Se sta vecchia di me Mi ha staccato il contatore Mudo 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 L'ho fatta la foto Sì Sì Io l'ho fatta Io l'ho fatta la foto Mi ha Mi ha alitato pure Aspetta Vuoi vedere No no Io l'ho fatta La fa La fa un culo La L'allero La Ok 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 Abbiamo due obiettivi Su tre No dobbiamo capire Che fantasma è Mannaggia Le mannaggia Me sta Favendo Nervoso Scusa L'ultimo obiettivo C'è l'ultima cosa Libro Non ha scritto Puntatore Non so che cacchio è Sfera di luce Non ne ho viste Spirit box Io però l'ho vista Una luce Solo una cosa Ho visto C'è l'ultima L'ultima Dove Qua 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 Che bella foto Che io ho fatto Raga Sei qui Scrivi sul libro Scrivi sul libro Basta Mi sto arrabbiando adesso Vuoi scrivere su sto libro Signorina Signorina Scrivi sul libro Per piacere Scrivi sul libro Scrivi sul libro Mi sto arrabbiando Per piacere Vuoi scrivere sul libro Aspetta Perché Fatti vedere Fatti vedere Non ho paura Fatti vedere Fatti vedere Fammi capire Ste sferi di cristallo Non si vedono Ehi Dalla Dalla telecamera Le devi vedere Con Giuda Stronza questa Questa cammina Questa passeggia È un passeggio avanti È un passeggio dietro Il crocifisso Oddio Così mi fa cacassotto Il crocifisso Non serve Abbiamo bisogno Di una prova Per capire Che tipo di fantasma è E nella prova giusta Non sta a salta fuori Ma io dico Perché quella stronza Non vuole scrivere sul libro Mannaggia lei Vuole scrivere sul libro Grazie regina Grazie dello schiocco Senti ma Scrivi il libro Forse devo riprendere Il coso della temperatura Ma non era quello Però Io lo ripiglio va La macchina fotografica La posso togliere ormai Scrivi sul libro Sì sì Le hai fatte le foto un po' Per piacere Vuoi scrivere sul libro Vabbè dai Rientro va Aspetta Devo fare qua fuori Dici Magari ha cambiato Portati Portati Temometro Sì E' l'unica E' l'unica Può essere veramente Temperatura di congelamento Ma non vedo Non vedo Non vedo Sai quando esce il fumo Dalla bocca Che tu parli Sì lo so Temperatura di congelamento E' quando va sotto Lo zero almeno Può scrivere sul libro Utili sul libro Per piacere Madonna Un urlo Ma non si sa Ma che l'ha mandato Vuoi parlarmi? Vuoi parlare Per piacere? Ma sei Sei gradito All'interno Sei una donna? No Sei una donna? Parlami per piacere Perché non vuoi parlarmi? Dai dobbiamo capire solo Non vedo se sei una donna O sei un uomo 0,3 0,3 Non è sotto Ma no regina Che tu spaventi Ma 0,3 compaie Non è di congelamento Congelamento è sotto Lo zero Ma leggia lì Non vuole parlarmi Dottoressa Mi parli per cortesia Dottoressa 0,2 Ma non va sotto Il libro Dov'è Ah qua No non ho scritto Vuoi aprire l'acqua Nel lavandino? Apri l'acqua Nonna Lo vuoi Calippo? Oh Calippo ti piace? Però che gne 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 Non la fai incazzare Mettiamolo qua Senti Non è un problema Di temperatura Madonna ti ha alitato Ecco mi ha alitato Mi ha alitato Ha fatto incazzare Calippo E scrivi il libro E scrivi il libro Parlate con lo spiritbox Nella stanza da solo Lo spiritbox Cos'è? Quello lì a radio Ce l'ho Quello lì Quello lì Quello lì Non parla Non parla Non parla Ti lascio da solo Chiudimi Chiudimi Lo pesce Mi sta attaccata Mi sono uscito in tempo Sono uscito in tempo Vediamo come muore Mi ti caccio Sono morto Sono uscito in tempo Mi ha chiuso la porta alle spalle Nonna Vai che Mi ti caccio Ti fa provare Calippo Lei Sono morto Sono morto Mi ha fatto provare Calippo Ti ha fatto provare Calippo Eh certo Sono morto Com' va Allora segno Io segno l'orbs E basta Sono morto Mannaggia Luciuccio Mannaggia E poi Io non la sto a vedere Che giri fa Sta stronza Non la vedo Ma che sono diventato Un fantasma Non la vedo Ma dove stai Stronza E niente Com' va Oh abbiamo provato Di tutto Sarà l'orbs Però Boh Non se ne vede mai una E non erano bacche Oh Messo dilettante E Eppure Le orbs Proprio Non te le fanno Non te le danno Hai Fai una cosa E Allora Io ho visto solo una pallina Volare Eh vabbè Oh Segno Segno Come si chiama Sfera di luce Dovrebbe essere uno bacche Si Uno bacche Uno bacche Ok Che devo fare poi Niente Basta E metti in moto il camion E vattene Arrivederci Come si chiude qua Non la vedo proprio Non sta camminando Non si fa vedere Stronza Scusa Come si mette in moto il camion Chiudi la porta là E perché non me la fa chiudere Ah ok Ecco posto Ne sta andando Io ringrazio Takeshi Duwandi Strunz Mamma mia Ma ha attartassato le orecchie proprio Ma ha attartassato le orecchie Grazie Albi Vediamo se era lei Perché ci ha fatto impazzire Vediamo Era lei Ma era lei Aspetta Nuovo livello Gorgorio Fantasma Gorgorio L'abbiamo sbagliato Sto gioco Tanta roba Eh bello si Sono livello 98 No GTA non ne faccio oggi Mi sto a divertire con l'amico mio Mi sono messo a maniche corte Perché sapevo che faceva caldo Poi Qua se suda qua Qua se sgobba e se suda Ok vai Hai comprato tutto Io ho messo Pronto Metti Ok vado Questa è una casa a due piani Ah ok Gioppi Casa a due piani Con sei camere da letto Speriamo che risponda a tutti Speriamo Dai No E questa è sempre persone da sole Risponda a persone da sole Sfuggi al fantasma Durante la fase di caccia Senza morire Scatta una foto Fai assistere a un membro Della tua squadra Un evento paranormale Vabbè io prendo la cosa Della temperatura Questo lo lascio qua E poi il libro mi prendo E lo metto per terra Sì Va bene E poi mi prendo la torcia Ok vado La chiave La chiave l'hai già presa te Non è andata al manicomio Oddio Ma non parla la casa di prima quasi No No E vai Proviamo un gioco Prima Vi Vai Aiaiaiaiaiai Insieme Non è nel gesto Aspetta No sotto 15 gradi non è qua dentro Nome gioco pasmofobia Che vecchiotto sto gioco Che cacchio è che respiro Tu Ma sta porta è chiusa Aspetta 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 No questo è aperto Vedi Cos'è un altro garage Che cacchio era Oh ho sentito un pianoforte Si Ho sentito il pianoforte La porta qua Che porta Qua si è sceso E no non mi si apriva Chi è che pare che scorreggia sta porta Scusa Madonna No non è qua Aspetta Oddio Chi è qua Oh Mo ci divertiamo qua eh Tu dici Questa l'accendo con gli accendini La vedrai uscire qua di fronte E la sanità mentale sarà zero Pronto? Te saluto Pronto le banane Ciao Se non esce L'ala possiamo Con quello Lo possiamo richiamare Se non esce Lo tiro fuori Eh mi risto No No Lo calippo ti piace Oh ma dove sta ciccio Cicciabella qua Oh forse l'ho trovata No niente Mi trolla sto coso Per un attimo mi da 8 gradi E poi smette Beh è capace che è lei che passa eh Aspetta Qui è Corridoio No è impossibile Sì 4 gradi qua Corridoio Ne vedete anche questa stanza No è impossibile Ah no È il corridoio È il corridoio Nel corridoio sta Eh sì Qua 2 gradi 2 gradi Qua è qua In questo corridoio Porca zozza E qua è il fantasma Corridoio 2 gradi Mai Mai temperatura di congelamento Madonna mia Che paura Che panico Un grado No Sì Di là Nel corridoio E nel corridoio Un po' Un grado Però mai temperatura di congelamento Vabbè ho capito Allora metto il libro per terra Va dai E qua E per forza Aspetta Ma già è perso Ho messo il libro Su Qua sopra Senti fammo una cosa Prima di farla incazzare Ne ho appia Quella per le OBS La telecamera Che è meglio Ma se passa E se passa Tu se passa Con quella luce verde La vedi proprio Eh ma non c'ho la macchina fotografica Mo Eh ok Niente qua non va più di un grado Come la Come quella di prima Vabbè vado in macchina Prendi Eh ci su Il mio personaggio Fammi uscire Prima che questo si incazza Grazie Ale Grazie dell'Obs Allora Mo Prendo Ancora l'inizio Compa Non si può incazzare Ah no Allora prendo il treppiedino Telecamerina Come caspita si accende Sta cosa Non lo so mai Allora MF Ah ma le te camere Ok Aspetta L'M L'hai preso quello lì Dei cinque cose Eh ma non Sì ce l'avevo in mano Però niente Eh se lo tieni in mano Eh Ce l'avevo in mano Mo aspetta Mo iniziamo Allora Sfugge al fantasma Durante la fase di caccia Senza morire Scatto una foto al fantasma Quella ho presa la telecamera L'ho presa io Si chiama Gary Jackson Ah giusto Vado a parlare io Va con Gary Jackson No Aspetta Non fa un cazzo Mo aspe Sì ma questo coso giù giallo Qua verde E poi le orb Se chi le vede Eh vedi Piazzalo Piazzalo qua Piazzalo qua La telecamera Qua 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 è il punto più freddo Che ho trovato Compa Eh ma tu ne piazzi una qua Sul corridoio Ok E un'altra in fondo là Ok vado a prendere Vado vado Gary Jackson Sei qui Io ti saluto Gary Jackson Sei qui Si prende sto coso Ah me lo prende Gary Jackson Sei qui Da mamma ta Alita lo pesce da sorda Alita Scusa compatti Ti voglio bene No ma quello è il problema Aspetta Oh osso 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 Una prova Posso fa la foto E prendiamolo Fatto Fatto Preso Oh vado a vedere Se ci sono le orbes Va Non lo so Albi domani Penso addio Come si suol dire Buonasera Gary Come si mette Telecamera Come si mette Visione notturna Tastiera Aspetta Ok ce lo faccio Del mouse Ma non si vedo un figo secco Qua dove è stata la camera Ma sei tu che muovi la della camera Li mortacci Tu Ah vai vai L'ho posizionata meglio Si caspita Ti ho visto in faccia Ma sono messo paura Ho visto un calippo Muoversi Così brutto sono Gary Jackson Sei qui Ma scusami Jackson sei qui Si Michael Vuoi rispondermi Si Michael Jackson sei qui Vuoi rispondermi Quanti anni hai Niente Orbes non ne vedo Compa Le candele Ah sotto Gary Jackson sei qui Ok mi sa che Allora gli ho preso il pupazzo Mi sa che se brucia sto pupazzo Dovrebbe incazzare Ma non mi pare il momento di farlo incazzare Io penso Abbiamo provato le impronte a cercarle Mo prendo il cosino qua Si prendi quello tu Io prendo questo mo Facciamo proprio le cose Alto livello Aha E ce l'ha il coso quello Per farlo parlare a voce In caso vabbè Sta sopra Sta sopra Il libro sta pure sopra No Si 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 Allora gli dobbiamo dare una bella pasticca Sto Fantasma E' un maschio Madonna Jackson sei qui Michael E' un maschio Mi vede pronto E' un maschio Ti fai vedere per piacere Ma anche no Tu hai aperto una porta? No Ho sentito aprire una porta Io non vede in pronto Aspetta Oh ma No non ne vede in pronto Ma chi è sto tizio? Manca una prova abbiamo Eh lo so Ma non è facile Michael Jackson sei qui? Grazie Ale Grazie del cosino di TikTok Grazie Sei qui? Ha scritto nel libro o no? L'inghia Nel bagno allora sta Dici? Piglia qua sto coso Impronta Trovata Io devo fare la foto? Io dicevo E' impossibile Nel corridoio E allora dici Forse è qua dentro allora Ho trovato un'impronta E gli ho fatto la foto Ho passato Ho passato Minchia mi ha fatto cacassotto Ho passato E' passato davanti a me come ho messo questo E' tutto trasparente era Allora aspetta Questo si chiama Allora innanzitutto Abbiamo Allora in prove Impronte Digitali E puntatore dots Ah si? E allora ho tre Banshee Gorio Phantom Vabbè E allora Sei qui Gary Jackson Dobbiamo spostare State le camera lì dentro Il libro Il libro Aspetta Che non mi ha piaciuto Ah già Sei qui Gary Jackson? Oh perché non mi ha piaciuto Il telecamera del cavolo Sei qui Gary Jackson? Pompà perché non mi piace la telecamera? Quella quella è Sei qui Gary Jackson Ah perché c'è una cosa in mano Niente Ce l'avevi in mano Ce l'avevi in mano un po'? Sì L'avevi in mano Sì Per la vostra felicità Vabbè La telecamera è lì No Io non la metto lì La metto nel cesso Sì ma mettetela di dietro Io vado a vedere se ci sono le orbs Aspetta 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 Io non ci penso proprio Io me ne vado Ah lo dico io Ma sia postrunz Vabbè Non c'è due senza tre Poi c'è di nuovo Ma che è? Vediamo Ma scusa ma l'hai spostata la telecamera? Quella che ho messo in stanza? Sono morto di nuovo Come sei morto? Sì Ecco sono morto Ma porco due Porco due Questo si è proprio innamorato del mio deretano L'immortacci sua Aspetta Noi che prova abbiamo? Ah e manca una prova Allora mi ha seguito dalle scale Sto abbassando Eh vabbè E niente Dai dammi sferi di cristallo qua Che me ne vado subito Che cosa potrà essere? Libro Che potrà essere? Aspetta Se fosse spirit box Phantom Sfera di luce Banshee Libro No libro non può essere E' uno stronzo quello E' uno stronzo No libro non può essere Perché se è libro Non esce niente Due volte mi hanno preso Il mio deretano Te lo dico Temperatura di congelamento Non può essere MF MF potrebbe Temperatura di congelamento Non può essere Oddio Perché non abbiamo visto bene Lì nel bagno Nella stanza No no Se io seleziono Temperatura di congelamento Non mi da nessun mo Nessun Nessuno Nessuno Fantasma Non esiste Intanto Tu intanto Pigliati Le pillole Due prendi Perché c'è la sanità Il 29 Ok 71 Allora Provo con le M Oddio Che cazzo Compà Ma sto pupazzo Mi è passato davanti Quello è il pupazzo suo Compà E mi è passato davanti Mentre che pigliavo un oggetto E ti ho detto Io l'ho portato qua Il pupazzo si è incazzato Infatti con me Mortacci sua Vabbè ma devi entrare per forza Lì dentro Un pa Si Ehm Ma noooonna So io So io morto So io morto So io morto Ma porca miseria Apri la porta E mi trovo davanti Ah vabbè Eeeh E niente Che ti devo dire Che gli piace il mio diretano Che ti devo dire Mi sono cagato sotto Appena apri la porta E vedo lui Pasmofobia è il gioco Ragazzi sto gioco E allora E bello Ma è molto E' tanta bella roba Giocarlo con gli amici Oddio Sto pupazzo qua E' venuto Secondo me sta nel bagno Perché Lui Lui mi ha portato Lui mi ha seguito Lo stronzo Quindi Ho uscito da qualche Stanza qua E' che io da fantasma Non lo vedo Dov'è Perché direi che con lei Lo riesco a vedere Oddio mio No è perché Lo sia solo per pc Signor Gary Una tazzina è volata MF quanto Perché le so Zero Sento suonare Ma pure io Sento suonare Ma dov'è? A due Che cazzo si trova Ma non è questo Perché arriva a due Eh ma lui Ma lui sta là Eh ho capito che sta qua Ma non può essere questo Perché non va più di due Eh ma lui sta là Lui dove c'è proprio quello sta Minchia Oh Il libro Ha scritto E non so dove sta No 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 Non ha scritto Devi provare a parlare con lui Perché ci manca solo una prova di regola Eh lo so La prova che c'è schianto Impronte Allora impronte l'abbiamo prese Sì A meno che sfera di luce Signor Gary Io C'ho una famiglia a casa Non voglio morire Quindi mi dia una prova E me ne vado E la lascio in pace Minchia Dalla prova Bella prova Temperatura non può essere Cazzo Sei incazzato MF livello 4 Eh l'hai visto Sì sì Lo vedo Lo vedo Proprio qui Però lui non lo vedo Io l'ho visto Porca miseria Che a me seguiva Ma perché state la camera Punta il muro Ah già ma sfera di cristallo Non può essere Perché ce l'ho già guardato No Allora può essere Due possono essere Allora la sanità mentale Scende di brutto Nì la sanità mentale Scende di brutto Ce l'ho 53 Quindi Potrebbe essere Potrebbe essere Allora Fantasmi Il phantom No sfera di luce Può essere Cioè mi dà Che potrebbe essere Banshee Spirit box Guardare un phantom Farà abbassare La sanità mentale Molto velocemente Potrebbe essere Un phantom E il phantom E il phantom è spirit box Cioè la scatolina Quella con cui ci si parla Che ti Aspetta sai cosa Mentre mi inseguiva La scatolina vibrava Però non parlava Allora fai così Prenditi i nostri pillole E fra ti servono le pillole Che ti fa Eh sì Eh sì E lo so Tu ci sei abituato Perché se no non va Sword è abituata Prendi le pillole Prendi la spirit box E dai Vieni con me sopra Con me Cioè con l'anima Che aspetta ti vede Eh lo so Che non mi vede Aspetta io Mi devo buttare La macchina fotografica Io faccio la foto Gira che c'è sto Guarda la macchina fotografica Questa Eh pasmofobia Gli scusi Non volevo disturbarla Non lo stuzzicavo Fra Sono quasi incazzi De Inghia Sei qui Gedi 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 Non dire così Perché si arrabbia E che Signor Gheri È arrivato un pacco Per lei Si chiama Nick Sfere di luce Non ne hai visto No Ma che Oddio Mi è passato davanti O Boh E quello L'abbiamo messo Già Oddio mio No no Regina No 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 Signor Gheri Questa sera Può andare Da regina A fargli visita E E Magari fa Luca Lip Ti piace È Dalla Miticaccio No ma questo non mi parla Cumpà Si è offeso E Cumpà Io non capisco Allora Signor Gheri Il suo pupazzo È bellissimo Però Secondo me Noi Non stiamo riuscendo A trovare La stanza giusta Sì vabbè Ma io Oddio che cazzo Sì ma io Non so che devo fare Con sto fantasma Meno male Che è dilettante Fra Vabbè Se metti più difficoltà Più alta Ci attacca subito Cioè moriamo subito Ma intanto Ci sei morto già Quasi subito Oh ma sto coso Non è Col C Col C Sì col Q Regina ha detto Col C Con la vitamina C Non vedo la Tana Di sto Tana Ciccio Sì ma questo Non parla Ehi puoi parlare Dimmi qualche parolina Chi ha il libro M'ha lanciato E vedi l'ha scritto No Ops Ma che è sto coso MF A2 Pino Grazie Pino Sempre un piacere Seguirti Nick3 Sei grande E due però Aspetta Sto coso Io ho fatto la foto E buonanotte Ti ha aperto la doccia Compa Vedi Vedi che non è quella La stanza Nì Qua è la stanza Nì Qui a destra tua Qua a destra tua Qua a destra Qua dentro Qua Là dentro Il bagno là Là sta No Noi non stiamo riuscendo a trovare la stanza giusta Bello che zio Infatti vedi è qui dove sta È qui dove sta l'orsacchiotto Vedi Sì ma qua c'è grebo Forse mi conviene altre pillole Compa La sanità mentale Allora Fa una cosa Scendi giù Ti prendi le pillole Sali su Prendi una telecamera E mettila in quel bagno Perché secondo me Lui sta in quel bagno È sicuro uscirà la sfera di luce O qualcos'altro Madonna Perché vedi Lui si è calmato Vedi che è due Vedi Si è calmato Ho capito Quindi Non ci sto a capire niente Prendi la telecamera La metto in quel bagno Si Prendi la telecamera La metto nel bagno Vabbè È l'unica È l'unica Nome gioco Fasmofobia E tutte le strade Porta via Buttassate la camera È arrivato il momento Della doccia Di Jackson Sì No Medicaccio è morto Non sei bagaglio Sono morto Mi ha ucciso Allora Oggi Ce l'hanno Con il mio De retano Si chiama Pasfobia È un po' Complicato Il nome Ma non vedo Sfere Si chiama così Ragazzi Più o meno Gioco horror Multiplayer Per se Ma non vedo Sfere di cristallo No Credo sia solo Per pc Ho sbagliato Ho sbagliato Eh ma io Non ne vedo Sfere in sto cesso Aspetta Ma non credo No Cioè pare quasi Che c'è qualcosa Che lampeggia Ma non credo Che sia una sfera No quella Basta che si muove No no È una cosa fissa No Non me pare Proprio Non me pare C'è miseria Quindi se non Eh ma Forse ci devo portare Il libro in quella stanza Ma che ne so io Sì magari Prova a piazzare il libro Sulla scrivania là Portare il dot Là Che caspita è il dot Ma il dot L'avevamo già fatto No Il dotatore L'abbiamo già segnato Il dot Puntatore il dot È già segnato Ah è vero Perché lui è passato E forse Allora metto il libro E Ah c'è una radio Eh boh non lo so Questo che cambiamo Ci mette il libro E E che cacchio ne so Allora vieni in quella stanza E accendi la luce Nel frattempo Che Nick muore Nel frattempo che Nick muore Nick è buono Ma sicuro La luce non funziona E allora ha staccato il generatore Lo stronzo Ma io non ci vado Come si posiziona Oh come si posiziona sto libro Madonna Magari posiziona la Ah Ai mili Grazie della rosa Eh sì Regina lo so Ma qua siamo tutti tesi Oh ma sto libro Ma lo fa mettere a terra Porca È già aperto È teso Nick Ma come si mette Ma non me lo so Che pay Ma scusa ma va bene così Ma già No ma Poi sì sì Basta che Basta che scrivo Mannaggia gli ed Vuoi scrivere sul libro Ma io dico Ma perché se la deve prendere con me Mi sono fatto di male io Ai fantasmi E che a te ti piace il calippo Non me lo do andò a pigliare No devo fare Do andò Bello Non me lo do andò a magnaura Così vedo la morte tua Mentre mi gusto un bel calippo Però vedi che apre le porte Non si apre le porte Un momento Ma questo è un altro libro È teso Ah ma è questo il libro Non è quello Che caspita Ah quello me l'ha tirato lui E caspita ho raccolto Niente avevo preso il libro sbagliato Puoi scrivere sul libro Bella Takeshi Adesso te ne vai all'altro mondo Eh sì Takeshi Me ne vado all'altro mondo Dov'è Le Ma quello non è Le M è lì Non è Non ci arriva mai A 5 No massimo che arriva da 4 Non è MF Oh ma sto stronzo Che non vuole scrivere Non mi dice Che cacchi di problemi c'ha Eh signor Gary Può scrivere sul libro? Oppure qualche bella parolina Tramite il radio Ci facciamo una chiacchierata Eh lo so Regina Chi ce lo dice Mi sto cagando in mano pure io Signor Gary L'acqua costa Che fai Chiudiamo? In che libro Mi ha tirato addosso Quando è brutto sto coso Oh ma questo non Niente Niente Non scrive Non fa Non dice Mi scusi Di nuovo Ci dobbiamo buttare di nuovo a fortuna Ma io non sto a capire Ma uno deve impazzire Per capire che diamine Allora split box Niente Senti fammi vedere se è temperatura Però mi C'è niente È l'unica quella Ma no Temperatura è impossibile Fra Non dava niente Non dava niente Questo cesso non c'è niente Libro splitico Neanche Può essere MF livello 5 Non è Oh e allora è che non mi vuole parlare Oh no Che dici Sarà che non vuole parlarmi Ma io dico un phantom Io dico un phantom Senti Sì Mi sono rotta Andiamo Prima che mi ammazza Va Ma fa un culo a lui Va E qua devo Cioè dobbiamo Dici spirit box Phantom Oh raga La tentiamo a caso Perché questo Non Sennò stiamo qui Tutta la giornata Andiamo va Vi è brutto Almeno vediamo altri fantasmi Se li vediamo E porca miseria Voglio ha fatto Ghiacchiere Con questo tizio Mi ha lasciato Sì ti lascio lì Poi domani Ti vengo a raccolgo E ti butto nell'umido Sì tanto Sono fantasma Domani ti butto Nell'indifferente No l'abbiamo sbagliato Banshi No beccato Banshi Beccato Beccato Un ggm di caccio Cazzo Un ggm di caccio Era giusto Eppure qua mi segna Tipo tagliato Trova il t Ah è giusto E non paga niente Che l'abbiamo azzeccato No l'abbiamo sbagliato L'abbiamo sbagliato Però io ho messo Phantom Ma era Banshi Ah è vero Hai ragione Phantom abbiamo messo Niente ragà Cancellate il ggm di caccio Niente ma proprio Non lo azzecchiamo mai Oh Ma il Banshi Quindi che caspita era Boh Cioè nel senso che caspita Quello No No nel senso che cosa potrebbe essere Sfera di sfera magica Libo Pazienza va Niente no L'abbiamo sbagliato Allora Andiamo Nella frecchia fattoria Iaiaia O Abbassa Sì abbassa Che caspita Abbasso Qua lo alziamo Abbassa Un po' abbassa No niente raga Cancellate Gg per me Ti caccio Via Pronto Andiamo Cos'hai messo Aia sta casa Quanto la odio Mi sale in ansia Su sta casa Mannaggia il succede Sto su twitch Anche si Due fantasmi Non ne abbiamo azzeccato uno No ma l'hanno fatto Veramente difficile Ma si ma è esagerato Se metti il dilettante Dai Vabbè Allo Allo Io temperatura Piglio e Io mo mi piglio Solo la torcia Basta Non voglio più niente No mi caccio Nella Andiamo Devo giocare come giocavo Ai tempi vecchi L'hai presa la chiave Devo giocare Come giocavo Ai tempi vecchi Andiamo Come si chiama A chi risponde Non si sa Vado a vedere Niente niente Andiamo andiamo Mo troviamo prima Il punto Mi ti caccio Anche detto Calippo Ti piace? Mi ti caccio Miracolando ora Io penso Mi ti caccio Pure questo Risponde Alle persone da sole Se ero Se ero miracolando Dovevamo vincere Dice che dobbiamo Dice che dobbiamo Dice che un lettore MF Dobbiamo Come terzo Ce l'ho io Ce l'ho io Ce l'ho io Ce l'ho io Solo a me stanno Pia Mannaggia La miseria Oddio Vai regina Che poi Pure tu devi giocare A sto gioco Certo Tutti e tre Appassionatamente Su Fasmofobia Cerchiamo di trovare La stanza giusta Compa Perché quella È la vincita Del gioco Compa mi ha lasciato solo Eh beh Tanto però Non attaccherà No Ho trovato un'ascia Conficcata Dentro Un vetro Non lo so Quanto costa il gioco Ragazzi Ce l'ho da molti anni Non ci giocavo Da due anni E due settimane Che aspetta Pensa un po' Ok Abbiamo due uscite Qua il cesso C'è il pazzo Qua Ma dove è la stanza L'immortaccio Su Eh Qua Cerca la compa Il Il motto di questo gioco È Cercare la stanza Fin quanto non ti becchi La La morte Bravo Io avrei detto Un'altra cosa Però mi dissocio Sopra Stai tu già Sì Ma non la sto a trovare Un po' di olio Lo posso mettere A ste scale Ma c'è pure Sopra C'è pure L'attico Lo so 13 gradi No Non è questa Oh Dotto Ma Cazzo L'ho Ce l'hai la stanza Che lavoro Faccio lo youtuber Ragami Pure qua sopra Ci stanno le candele Qua sopra L'attico Nell'attico 3 gradi 3 gradi 3 gradi Nell'attico Sì Qua qua Chi è che ha acceso La luce Porca Cazzo Io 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 3 gradi Ma c'è fosse mai una volta Che dici Oh Temperatura di Concelamento 3 gradi Più o meno 3 gradi Questo cammina Su tutto L'attico Non so che Sappiamo manco Se è donno Maschio Dobbiamo leggere Il nome 3 gradi Comunque Non c'è Non c'è Temperatura di Concelamento No Niente Temperatura di Concelamento Dai No Non c'è MF Allora Il libro C'ho eh Lo Lo metto Lo metto Qua Mannaggia Takeshi Mannaggia Ok Oh Il libro L'ho messo Vado a prendere Altro equipaggiamento Aspre Ma tu dove sta Proprio Preciso Questo Non lo so Tutto l'attico Credo Che caspita Ne so Che hobby Ho il computer L'uscita Qual è questa Ok Bene Not ex GH Vabbè Non mi dai MF Mannaggia La miseria Ciao Schumacher Questa è tutta colpa Di regina Sicuro E ora L'ha detto Miracolando E ora Non esce più Nessuno Vedi Si faceva il pizzaiolo L'attività Zero Per ora Del coso Si chiama Kyle Kyle Robinson Maschio Kyle A posto A posto Mio Kyle Mannaggia la miseria Le orecchie Porco Giuda Non riesco A metterlo Non sto in live Mi devono partire Gli alert Che mi spaccano Le orecchie Ok Unique Qua sopra Non si muove Una foglia Oh guarda Che è lì sopra Ecco C'è leggera attività Leggerissima Ecco Eh ma D'MF Proprio Zero Si lo so Mike Le faccio ancora Le live Suggettiamo Oggi volevamo Un po' cambiare Fai una cosa Compassa Lì immediatamente Due telecamere E una Una ne posso Pia Vabbè una C'è no Ora la metto Ora a me Mi sta pighando La Mi sta pighando La metto qua Più o meno Dai Tutta la stanza Più o meno Accendi Infrarozzi Quelle Non si accendono Dalla sotto No Poi c'entra pure Da Che cacchio Era Annaccia Attete Che Oh Qua sta Seduto sulla sedia Bello Guarda Guarda Impulante Non ne vedo A quanti A quattro No A tre Arriva Tommaso Si è sedito Sulla sedia Tonto Oh Eh Lascialo ripusare Mischino Sarà stanco Grande 13 euro E tanta roba Fasmofobia Veramente tanta roba Ma uno Dove le deve trovare Le impronte Che qua Non si vede niente Allora Sulla sedia Sulla sedia Maledetto Gioppi Che devo morire Allora Aspetta Fra Vado a vedere Un attimo Giù Le MF Le MF Le hai buttato Qua Ok Eh Non ne vedo Impronte Compa Perché non si vede Niente Questo coso In mano Costa 13 euro Il gioco Vabbè Non è caro Vale E questo Cioè È bello Sto gioco Per giocare Con gli amici Raga Da solo Magari Non tanto bello Ma con gli amici È bello Io Aspetta Con vaso Ho partito Le galine Nell'orecchio Non sento Un cazzo Vabbè Comunque Guarda Ti dirò Niente Non vedo Per ora Non vedo Impronte Da nessuna La miseria Senti Allora Facciamo così Sto coso Però Lo mollo Perché Esci Veramente Madonna Frate Madonna Allora Libro Ok Allora Parla con le persone Sulla C'è Questo ci comunica Ma è il libro Che fine ha fatto Ah qua Non lo so Eh ciccio Puoi scrivere sul libro Si chiama pasmofobia Il gioco Albi Signor Kyle Signor Kyle Signor Kilowatt Pronto Come lo chiamo Kilo Kilaik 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 Kiloik Ma non lo so Mi sta arrivando Di tutto E di più Nelle orecchie Aspè Spostati Orbs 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 Fermo Le vedo Le vedo Stanno in fondo Allora Sai dove le ho messa Telecamera In fondo In fondo In fondo Stanno le orbs In fondo Dove c'è quel Quello Quello Tavolo Ribaltato Cos'è Lì Lì sono orbs Orbs Ok Segno Prove Sfera di luce Ok La vedo La vedo Che vuole in aria Vedi là Quindi La giusta pure Muto Una chitarra L'ho sentito Annaccia la miseria E allora Sposta il libro Più sotto Sì Sì Ok Signor Robinson Niente la sanità Quanto ce l'abbiamo Non lo so Vado a vedere Vieni regina Ci devi venire pure tu A giocare qua Eh Uh Sanità malissimo Vieni Vieni Che arrivo subito Ma che questo qua Mese in giappette Il tempo che arrivo Sono già morto Oh Eisenberg Mamma mia Che messaggio lungo Devo fare più tagli Dici Eh Ma sì Ma non so che tagliare Sì Vabbè Ma non è che gioco Tantissimo Eisenberg Non è che gioco Due ore Cioè Il tempo è quello che è Beh mi piglio un attimo La pillola Vai Ok 88 Bella Pietro Grazie del love Mi Senti in bo Allora Che cosa manca Manca La spirit box Ma me la prendo Sì Sì E poi bo Un momento Sensore di movimento Sa da mettere L'hai messo Non c'è Non c'è bisogno Perché Ah No il dot Non può essere il dot Come si chiama il dot L'ho preso L'ho preso io L'ho preso io Ce l'ho io E che caspita è sto puntatore dot Scusa Questo qua L'ho preso io Tutte e due L'ho preso io Vieni Vieni Ma li mettiamo È importante che tu lo prendi Quindi Maledetto Quindi Sempre io li devo Prendere Sempre io li devo Prendere E calippo le piace Lo prendi un pochino tu Che c'è Dividiamoci un po' Le sorti no Ma io veramente Ci sono stato sopra Ma se ti vuole bene a te Vuol dire che A sti zombie Piacciono i tizi Che mangiano calippi Questo Eh sì Questo ha staccato Già il contatore Te lo dico Cioè è andato Ha staccato il contatore Quindi ha camminato Allora La telecamera Tu l'hai messa Dove? In fondo La sotto Vabbè ma se tu li hai visti Allora Io piazzo Piazza Piazza Che piazza E banana Piazzerei Questo qua Qua Anzi Oh Che caspita era Piazza Era qua Ma che era? Ma tu l'hai sentito? Forse era Un alert Ma era un alert Che cacchio Io sento una musica No niente Quale musica Non sento niente Che cos'è sto Aspetta Io ho sentito Tutto Tutto Ma so io Non lo so Fra Ho sentito Tipo sto coso Fare tutto E allora Ha camminato Sopra Ma Scusa Che suono Fa sto coso Quando ci si passa Vicino Eh sì Lui Dovresti proprio Vederlo Il fantasma No Non l'ho visto Però ho sentito Toc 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 Aspetta Senti Allora La radio Che fa La lascia accesa Per terra Potrebbe aiutare Poi metto sulla sedia Così Tu puoi sedere Siediti Prova a cercare Di nuovo La radio E purtroppo Senti E Allora Io faccio una pazziamo Un po' Tutto Tutti sti Fantasmi Stronzi Becchiamo Noi Allora Vieni Vieni nel Furgoncino Che fare Che Ma non si vede Niente Vieni nel Furgoncino Vieni Accidenti Ma tutti i Fantasmi Stronzi Li Becchiamo Noi Regina Mannaggia A te Mannaggia Sempre il fantasma Sempre il fantasma Non l'ho visto Ma l'ho sentito Cioè Non l'ho sentito Vabbè Hai capito No? Non lo so Se l'hai sentito dentro Eh Non è che la sanità mentale Vieni qua Prenditi le pillole Vieni Come sanità mentale L'ho presa due secondi fa Le pillole Eh È scesa È strano che mi scenda A me Di solito Passo Eh Mi distorsi Prenditi le pillole Vabbè 70% Non è così basso Ok Io 67 Ah tu 68 85 Io Eh Boh Allora Prenditi Prenditi il crocifisso Che mo Mi sta facendo arrabbiare Prenditi il crocifisso Eonic Ti servirà Ok Prenditi le pillole Ehi che posso buttare Tutta sta roba io No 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 Andiamo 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 Oh Mo mi ha fatto arrabbiare Vai via Vai via Che dove fa questo crocifisso E la fotocamera No Il crocifisso Non lo lasciare Ehi ma scusa Un po La fotocamera Non ne ho Il crocifisso Non lo lasciare Mi serve perché Devi fare la foto a fantasma Ma io non ho La macchina fotografica Scusami Non ho la macchina fotografica Come facciamo la foto a fantasma Eh tu Ti prendila Eh minghi Uff C'è da scimulire Dai speriamo che l'ammazzo Va Sì Sì Solo tre oggetti Ma no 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 Eh infatti Potrebbe essere Regina Potrebbe essere Che mi manca il calippo Come rinforzo Quindi sto vedendo Un po' doppio Può essere Sì Può essere Compa Un bel gelatino A quest'ora ci sta Eh È vero Eh Pasmofobia si chiama Tu compa Vieni con me Non ti preoccupare No no Comunque ti ricordo Si chiama Kyle Robinson Mi ha rotto proprio il Kyle Robinson Ti ma risponde alle persone da sole Però vabbè quando si incazza No esce tutte e due Esce Aspira sei Non ti vedo più Dove sei Cos'è andato Non ti vedo più Ah qua sei Li mortacci Tu Come cazzo Ok Non deve funzionare l'accendino Come cazzo Vai accendi Accendi A Duma A Duma Crucifisso e Mano Crucifisso e Mano Crucifisso e Mano Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Starabbiate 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 Minchia la hai Che ho fatto la foto Credo Compa ce l'ha con te Dai Ci avevi il crucifisso Come mi fai Uccidere Maronna Benedetta In gruneta Compa Ma ci ha fatto Ci ha fatto vizio Qua a morire te Ma ci avevi il crucifisso Come mi fa a uccidere Che era un pezzo di merda Madonna ce l'ho con me Con me Con me Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Eh ma è arrabbiato Capito perché lì stavo Lo stavo convocando Eh ma convoca le banane Madonna Benedetta Veggio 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 Compa Veggio Veggio Nasconditi in un armadio Corri compa Corri compa Corri compa Corri compa Corri compa C'è preso L'ho preso L'ho preso Prima io E poi Nick Purtroppo stiamo avendo una sfortuna Con pacche Porcaccia la miseriaccia Stiamo avendo una sfortuna Proprio la stiamo prendendo Proprio di brutto Sì sì Erano yokai Erano yokai Me lo yokai tutto Me lo yokai Questo è come uno yogurt Yogurti yokai Me lo sono yokato tutto Me sono yokato in mano Niente Portacci su Quanti soldi me sta a far buttare Tu stronze No tu Sono un fantasma Metti Andiamo con questa mappa Va Bene va Compà c'è una difficoltà Tipo storia Tipo leggi libri Non c'è una difficoltà No niente Dilettante Davi in quel posto Si chiama Ma non male che è dilettante Manneggia La miseria Manneggia Sì abbiamo fatto Più soldi morendo Che quando eravamo vivi Però morendo Abbiamo perso L'equipaggiamento E quello è il problema O meglio L'ha perso lui Veramente Che è lui Quello che esce I soldi Ah lui è ricco Ma Ma è così grande la mappa Non so che mappa è Smurtacci Ma che è E non la conoscevo Cioè noi siamo Noi siamo quel puntino verde Che un po' Che la miseria Quanto è grosso Lo tengo grosso La mappa Allora Allora Qua serve il microfono Qua serve il microfono Ok ho preso il microfono In mano Allora Piggalo in mano Che ti piace Allora Carlos Lavender Carlos Carlo Ah risponde a tutti Almeno a questo Almeno Allora Prendi A chiave Vendi il termometro Tu prendi Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho No Ci stanno Quattro gradi Qua dentro No bene Oh Sta cazzo stiamo Oh Ma che è il vecchio manicomio Oh madonna Oh madonna Ma che è il manicomio Ma che cazzo ne so Compa è nuovo Ah non è lavato con perlana Aspetta compa aspetta Ah qua c'è il generatore Buono Eh ma accendilo Poi inizio a accendere qualche torcia E luce perché sennò qua ci perdiamo eh Oh madonna Benedetta Tanta luce fa sta cosa eh Ma da dove cazzo si fa Ah da là Sì sì è manicomio questo Dove in teoria ti ho trovato Quando è stato Tanti anni fa Sì Sono sorda Qua l'ho trovato E mi ricaccia in manicomio Non è qua dentro Comunque Eh no c'è qua dentro Proprio come C'è ok che è dilettante Magari C'era le minghia Le scale scendono qua Ma che posto è Ma qua Tu vuoi scendere già aspetta No io non so manco come è sto posto Senti qua quanto rumore fa questo Ma che è sto coso qua Questa è la stanza preferita d'omega Porca miseria Ma aspetta che qua richiamiamo Mazinga Z Aspetta qua c'è Che cazzo è sto coso Questo è nuovo è uno specchio Io non lo accenderei Compa Dobbiamo accenderlo Ma A me la Mi sa che la stanza potrebbe essere questa eh compa Almeno era arrivato Aspetta aspetta Fermo Fermo Ha tirato un libro a terra Quello sta qua Lo stronzo sta qua Allora fa una cosa Chiama il nome Chiama Valentina Ecco qua qua sta Qua sta Metti il libro per terra Sì Mettilo qua Lo metto qua E lato davanti Ok Allora la stanza è facile Almeno Almeno per fortuna Diciamo che 5 gradi Ciao Vuoi scrivere sul libro? Sì Ciao Scrivi sul libro 3 gradi Ho mai temperatura di congelamento Mai Vabbè vado a prendere L'altra roba Va 2 gradi Ma tanto fumo dalla bocca Non ne esce Allora Allora fammi capire un po' La strada per torna indietro Allora Facilissimo Non va per fortuna almeno Meno male Almeno non dobbiamo fare tanta strada Per uscire di qua E dritto per dritto Buono Poi a destra Poi a sinistra Regina Mani in testa Non verresti le G? Sì No Lei deve venire qua Dai Su Che Stiamo noi Sta Nick Sta piovendo Le M ce l'avevi tu Sì Qua lo appendo qua Oramai Non serve più un cazzo Non appende più il microfono Non appende il microfono Un po' No Ma non lo so perché Andate a mettere la telecamera Allora Allora Questo Eeeh Fa' Sì Se state vuoi Non ho capito Se stiamo noi Se ti senti tranquilla Vale Tu vuoi Stai portando già La cosa Che devo perdere tempo Con sto Con sto amico caro Non so Arbis Levedi Sì, sì, a voglia Sfera di luce Ok A voglia che si vedono un paio, tanto Bisogna vedere l'impronte O parlo o scrive Sto a guardare Con le impronte Le MF è niente, vero compà? C'hai provato ma non dava, no? Vabbè, mo' Io non ce l'ho a dire, vedo le MF Io ho 39 anni, ragazzi Sono un bel Un bel bambinone Un bel vecchi Accio Non ho capito, perché Che cos'è? Ha parlato Alla spritzbox Sei qui? Sei qui? Mi parli? Parlami Com'è che si chiamava? Kyle? No Non mi ricordo più È un po' anziano, è vero Vale Ha parlato Spritzbox Sì, sì Ok Mare, yokai o orio? Dai ci siamo quasi Questo Oh questa è la mappa più grande Ma io mi dissocio Allora lo spiritbox Allora compà Mo' Oh Devi trovare delle impronte digitali Aspetta fammi vedere Fammi vedere Fammi vedere Allora temperatura potrebbe essere Ma non è Vabbè Libro spiritico potrebbe essere Impronte no Impronte non può essere Perché non mi dà nessun fantasma Con le impronte E neanche con le MF Il puntatore Sa da provare Ok Allora Temperature di congelamento Eh Potrebbe essere Il puntatore dovremmo provare Il puntatore qual è? Al buio Perché Ma perché Vale Ti pare che dentro la mia stanza C'è tanta luce? Il puntatore Io c'ho solamente la luce La lucettina color fucsia Della UK E basta Ma che stai Qual è il puntatore? Quel coso che pare una radiolina? Quello là nero E là è questo Deve essere lui Ah tu c'hai quello lì Questo qua ce l'hai pure tu? Questo qua Sì questo qua Ok Allora aspetta Io potrei prendere questo E li freghiamo Ma ti faccio vedere come li freghiamo Io qui ho una macchina fotografica Metti che salta fuori Gli faccio pure una bella foto Sanità altissima Allora questo è uno di quello che C'è Questo è uno proprio di quelli polli Tipo un fantasma Sai i fantasmini Susanna? Quelli dai formaggini? Uguale questo Ah questo è il tranquillo È un bravo bambino Cioè In una mappa così grande Ci siamo trovati I momenti il fantasma Sanamento compa Per un attimo ho visto Allora compa Spegni tutte le luci Quale luci? Quale luci? Aspetta sto coso come si usa? Con la F Lo devo mettere per terra Come? Sì sì Mettilo Ma lui è? A terra qua Ma si accende? Come funziona sto coso? No così aspetta F E poi potremmo fare pure così Aspetta No non c'è sul cellulare questo gioco Non si fa vedere che è timido Vorresti scrivere sul libro per piacere? Ma non lo so se scrive sul libro questo però Sì Libro sì fra È un mare Ok È un mare Scrivi sul libro Aspetta come che si chiamava? Che magari lo chiamiamo per nome Che non mi ricordo più Non mi ricordo manchi Aspetta Jay Non era Kyle Indice Oggetti Panonamica Carlos Lavender Ah già che lo chiamava Oh ho spostato un libro qua sotto Io Carlos Ora me levo però Carlos puoi scrivere sul libro? Carlos scrivi sul libro Carlos fai i compiti dai su studia Magari così Carlos scrivi sul libro Ciao poddy Dove è poddy? Carlos è arrivato poddy vieni Ah Beh la ma te Ah c'è poddy Carlos vende la banana Do stai? Come che si chiamava? Carlo verdone Lì come che si chiamava? Carlos hanno inviato un fiore a Nick Grazie Sì usciore Dove è sto usciore? Ciore ciore Ma Carlos Nick ti ha inviato un fiore Ha scritto sulla tua maglia Nick Che stai a dire? Ehm Oh madonna Ma fighe Questo lo dobbiamo fare incavolare Calla croce Ah no aspetta Quale croce? Ah scusi Scrivi sul libro Ma sto specchio qua Carlos Scrivi sul libro Ma sicuro che Com'è sto libro? Lo stai spostando? C'è Non vado appena alto No il libro qua è Eh l'ho spostato io Carlos Carlos C'è Regina Che vuole parlare con te Niente Non salta fuori Sto Carlo E' timido Aspetta Sto andando qui a un libro Un altro libro Mamma Proprio Ehm Carlos Lo vuoi Calippo? E cos'erano sti passi Ecco Ti ha tirato un libro dietro a te Fra Allora là lo devo mettere il dot Aspetta Dove? Eh aspetta Ma perché non passa Dalla centrata Dalla stanza Questo E cos'era sto rumore? Oh ha scritto sul libro Basta Ha scritto Ha scritto Ha scritto Ha scritto che Calippo non ci piace Vedi vedi mi sono andato a prendere il Calippo E il Calippo ha vinto Luca l'ippo ti piace? Abbiamo vinto Quindi Libro spiritico Mare Mare Andiamo e ce ne va A meno una Vinciamo No? Ce ne possiamo andare? Eh voglia Volevo fare arrabbiare Però vabbè Che come prendi allo specchio? La mappa più difficile E' stata la più facile Abbiamo fatta Cioè io Io non ho comment Io non ho comment I've got some jobs ready for you Eh prova ossea Eh vabbè Quelle non le abbiamo fatte Purtroppo NextGQ Conclude a mezzanotte Raga A mezzanotte Sai Che Calippo riceverai Che noi abbiamo vinto Ma solo queste ci stanno Come mappe Sì Eh beh sì Ah metto casuale Va Così vediamo che ne Caspita esce fuori Va Oh Chi hai messo qua? No Di nuovo Di nuovo Il cuo Si ha messo Ho messo casuale Di nuovo Quello hai messo Vabbè dai Che ti piace Allora Josephine Bowen Risponde a tutti Evita che il fantasma Inizi la caccia Utilizzando un crocifisso Rileva il fantasma Con la candela Io non so come si fa Tutta sta roba Vabbè Vabbè Basta prendere la candela Piazzarla in quella stanza Il fantasma andrà E te la spegnerà Perfetto Perfetto Peraviglioso Sì dove cavolo si trova Ma praticamente Ne ha trovato il manicomio S E stavolta Vabbè il generatore Sempre qua Mi pare che Sì sì Il generatore Sta sempre là Non è un problema Ok Alleluia che gioco è un gioco horror Si chiama pasmofobia Però sul muro C'era una foto Compa Cioè Quindi può essere Che Sul muro Del furgone C'era una foto Forse ci fa capire Più o meno Dove si può trovare Il fantasma Non l'ho vista Io l'ho vista Simplish Oh Sento Sento le MF Ce l'hai tu? Porco Due Porco Ha girato il crocifrisso Basta Andiamo in quella stanza Un pa Vieni Ma no Che fa? Guarda Guarda Ha girato il crocifisso Guarda Bella foto Vedi Vedi Il muro graffiato Con il crocifisso Girato Sì sì 8 gradi Basta comunque 8 gradi 6 gradi Praticamente Parente di quello di prima Che po Ah no Stasera ho mangiato Pane col prosciutto Filadelfia No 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 Niente petto di pollo Rispondo a tutti Ed è una femmina Si chiama Regina No Sto scherzando Si chiama Josephine Bowen 4 gradi 4 gradi Mai una volta Che dà temperatura Di congelamento Comunque L'hanno fatto Stronzo forte Adesso Allora il libro Lo metto dove Ha girato il crocifisso Eh Secondo me Lo metto qua Va bene Vai Vado a pia La solita roba E calipo E calipo Devono mettere La prova del calipo Così capiamo Compa prendi Prendi la fotocamera Che bisogna fare Un bel po' di foto Eh E so soldi Eh La voglia Un' macchina fotografica Che piglio poi Ah beh Quella per le orbes Eh Dimmi Se la sanità mentale A me è scesa Un bel po' Perché Non so se ti è scesa Compa In caso ti porto Un paio di pillole blu Ah però va bene Però a 90% Non quella Sanità mentale Quella rimane bella Sempre a mezzogiorno Sì sì A mezzogiorno Cristiani Che gioco è Pasmofobia Josephine Sei qui Ma in che tempo Ti piace la tua camera Mi dai Oh ma sotto i passi Li mortacci Due Josephine Sei qui Josephine Vuoi parlarmi Ti ho citato a me Mi ha risposto Già Sì Spiritbox Allora prove Spiritbox Già mi ha risposto Buono Ok grazie Allora Vuoi scrivere sul libro? Aspetta Allora No Non ha scritto nel libro Allora la telecamera Dove l'hai messa Farà laggiù? Come prima Ora vado a vedere Difatti Proprio laggiù La metti Te so Beh così Guarda tutta la stanza No Eh ma Mettila Aspetta Mettila così Aspetta Ok Vado a vedere se Se il fantasma Mangia calippo Aspetta Ma quella L'hai messa tu lì? Sì Ok Guarda Mi sta lanciando I libri Perché sei così Cattiva Josephine Non ti ho fatto Niente di male Josephine Che mi lanci I libri Josephine Eh perché Vediamo Sto cercando di capire Se ci stanno le sfere Guarda Ce l'ho io in mano La cosa Ho capito Non è un po' Sto là Che vediamo Eh no Perché sto bello alto Riesci a vedere meglio Non ne vedo Sicuro? Io non ne vedo Io non ne vedo No Non ne vedo Portare il puntatore dot Sì sì Portare due Portare due Due puntatori Eh aspetta L'altro è che mollo C'è la macchina fotografica No ma la fotografica serve Alla porto un dot Aspetta che guardo La sanità No la sanità Io 82 Tu 76 Eh oddio Che miseria Guardate lontano Ma voglio vedere Ma voglio vedere Che foto Stava dentro A frugone Sono proprio curioso Foto Ma bisogna capire Come metterla Quel dot Basta che tu Ti avvicini Alle pareti A terra E premi F Eh non lo so eh Ma io l'ho messo lì Però non lo so Se qui va bene Non so manco Dov'è di preciso Puoi scrivere Sul libro? Bella 1 4 3 E cos'è? Ma io ho sentito Cluc Cluc Però non lo so Cosa è lui Madonna L'hai visto? Si mi è passato Davanti In verde? Sulla luce verde? Si Ok allora Allora abbiamo pure Puntatore dot Puntatore dot L'ha passato di nuovo Una bambina è Una bambina è Si una bambina Porca zozza È piccola Una bambina No io ho detto Era regina Reginetta Allora Ma quando procedo Fa la foto? Guarda come lancia le cose Guarda È arrabbiata No lo so Sei incazzata E allora aspetta Mo servono le impronte Qualcosa serve Ok Ok Temperatura di congelamento Allora Allora Guarda Nia Aspetta Arrivo con Si arrivo Aspetta Mi piglio No vabbè Dai me le piglio Nel secondo momento Le pillole Faccio che non muoio Ehi bambina Aspetta Non le da fastidie Quante MF Tre Allora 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 compa Vieni Fa la foto qua Qua vieni Reggina Qua c'è una mano A terra qua Ti è spaventata Per guardare noi Reggina Cinque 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 Aspetta Aspetta Fa la foto qua La mano MF5 MF5 Compa È un bright È una bright Ok andiamoci Ciao bimba Ciao bellissima Lecca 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 Si dillo pure Moni mortacci Tu No niente ci bolle Stasera Stasera ci facciamo Piantare dal fantasma Ok Regà Due Allora quattro Come cazzo si dice Su quattro Due due Su quattro due Li abbiamo azzeccati A due no Ok Quindi è un bright GG raga GG raga Ora calippo Certo vado a prendere il calippo Vai vai vado a prendere il calippo Il calippo ti piace Lo la va reggi L'abbiamo azzeccato Solo dieci dollari Ci ha dato No schifo proprio Stiamo di nuovo Casuale Che è divertente Che gioco è Si chiama Pasmofobia E' un gioco Dove in pratica Ci stanno Cioè dobbiamo Dobbiamo trovare Dobbiamo trovare Il fantasma E capire che tipo Di fantasma Che tipo di fantasma è Buonanotte Fire Devo bere un po' Grazie albi Ha fatto un aggiornamento Twitch Ok Io metto pronto Quando Ah mi di caccia È andato a prendersi Il calippo Che ci piace tanto Abbiamo beccato Un po' Era giusto 10 dollari Ci ha dato Che pezzente E beh perché Non abbiamo speso niente Capi In che senso Non abbiamo speso niente E quando Quando tu vinci Ehm Non devi comprare niente Ti dà tutto indietro Comunque Ciao L'aschi Ah L'aschi Era mia Eh Se metti pronto Ah ma ti stai Ci c'è il calippo Aspetta Un attimo Mortacci I vostri Manca un calippo In santa pace Se può mangiare Se può Ma un'altra volta Questa Ho messo Casuale Ha rotto il cazzo Cupà Ha rotto il cazzo Ho messo Casuale Mortacci Tu hai Mortacci Tre volte De fila La stessa Mappa Vai O mai C'è preso Io spero che sta lì Sempre Spero Lo spero Si chiama Ted Williams E risponde A tutti Eh Almeno Da me ha piocuto Ma che cazzo fa Per mangiare il calippo Mentre gioco Ma questo è Manicomio O mai O mai Sto manicomio Ci stiamo Ma fa proprio Casa A memoria Lo stai imparando Io dico Che la stanza È sempre quella Vuoi vedere Mamma mia che buono Il calippolo Coca Cola Tu dici No Mi sa che No Mi sa che non è questa Ma io non uso il calippo Regina Cioè Il calippo a lui Gli piace No Non è qua Non c'è due Senza tre Le banane No Niente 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 Abbiamo Stavolta Secondo me Si trova giù Si è ovvio Che stai dicendo a lui Io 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 Il calippo Che ha detto a me Che ha detto Il calippo Ti piace E' buono E' buonissimo Io adoro il calippo E scendiamo giù Un po' Vai Che mo' diventa più tosta Finora è stato Troppo facile Sto gioco Oh Sta porta Oh Ah Al contrario Oh Madonna Oh Madonna Non è qua Avete un manco in fondo Arrivi In che senso Madonna Quanto è grande è qua Qua Questa porta Niente voglio quando dobbiamo andare a prendere l'attrezzatura Io già mi so perso Niente voglio quando dobbiamo andare a prendere l'attrezzatura Io già mi so perso No io Non lo so No Non è qua Il calippo sta sciogliendo Mannaggia la miseria Do bere Do ciuccià Do bere Ma ciuccià Dai Intanto ciucciate C'è con la stanza io Tu ciuccia in santa pace Continuo a leccare Ma io non lo so Io non si può gustare Neanche un calippo E' qua Oh madonna Oh madonna Qua è E' nella stanza E' nell'obitorio E' a posto E' qua dentro E' qua dentro Mi ha aperto l'acqua Cacca Mi ha aperto l'acqua Oh madonna Oh madonna Abbiamo trovato regina Sdraiata Guarda Ma ma ammazza Eh Da vabbè Verano VB VB Da vieni a giocare con nostro onda Niente vabbè comunque qui ma non c'è temperatura di congelamento Mai mai sta temperatura di congelamento da sogni proprio Ecco Ma fa le corne Vabbè allora ti lascio qua tranquillo e beato vado a prendere l'altra persona No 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 aspetta posso mangiare il calippo aspetta Oh calippo ti piace Comunque tu mi vuoi lasciare qua da solo veramente mannaggia Sì ma dai ma che sarà mai Ti dà una mano a leccarlo tu non ti preoccupa Madonna mia ma quanto è lungo il corridoio ovviamente Ogni riferimento è puramente casuale Che c'è Oh mannaggia Che cazzo mi ha lanciato Ehi safira State bella zitta ferma ferma Madonna Vabbè dai ma sarà un bravo ragazzo Che te frega Come è che si chiamava Ted Si chiamava Ted lo sacchiotto Ted Williams Ok Allora Ma Ted è un nome del sacchiotto Dovrebbe essere Pacifico Allora vabbè Prendo Eh due telecamere Sì due Ma aspetta che mo porto tutto Una ne posso più a Oh E mette stata la camera Telecamera Prendo le MF ce l'hai tu no Quello lì che va Guarda là perché mi vuole rimanere da solo Solo soletto Che fa piglio il coso blu Eh Luce blu Cos'è questo blu La luce blu Ah la luce La luce ultravioletta Sì ultraviolenza Sì Quindi sì Prendilo prendilo Vediamo se tocca le porte Sì Sì che ha toccato Sì sì Prendilo prendilo Sì che ha toccato Che ha toccato Mortacci vostri Ma ha toccato il rubinetto là Il rubinetto per aprire la cosa Mi devo fare tutto questo corridoio Lungo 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 Vieni dai che mi sto a cacassotto Mannaggia la miseria Ma no dai Un bravo Un disco E dai Ha visto che Stephanie Voleva un assaggio Porca miseria Voglio due O due o tre MF Mi ha dato Questo rumore Vuoi scrivere sul libro? Oh no Ma che devo fare qua Così è giusto Io non lo so Come funziona Prendilo in mano La telecamera È accesa Basta A posto Due No Qua è Ted Scrivi sul libro No non ne vedo impronte Compa Qua sull'acqua qua Sul cosa Non mi pare Buonasera Federica Stasera ansia Sì stasera ci sta Dove caspita Non andare da lui Lascialo da solo Qua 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 impronta Trovata Impronta digitale Che manca poi Niente Però abbiamo solo L'impronta digitale Sì Non gliene Vabbè Allora Questo non mi serve più Allora devo Il libro non ha scritto L'impronta Ce l'abbiamo Ha il testo La foto Guarda Devo andare a Pia La macchina fotografica Vado Ti lascio tranquillo Con lui Oh no Andiamo insieme No no Laschi No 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 Ma non è questa stanza Non è questa stanza Dai muoviti Strunze Dai cazzo Che te nascondi Strunze Devi far saltare Il calippo in aria Sì sì Il calippo Te salta Ma non è la mossa Che te vedo Strunze C'è provo Regia Lascialo solo Ma Non c'è Me verso Di scrollarmelo Perché siccome Io lo so Che lui la strada Non la sa Lo volevo fare Perdere nel manicomio Dai che da qua Zipa Dai che sto attaccato Al tuo curo Allora Io Allora L'MF Me lo porto Madonna Le palle degli occhi Vedo Allora intanto Vediamo se ci sono orbs Intanto Giusto Qual è Non è questo Questa è No Ma chi è sto cosa Qua è Ah sì è vero Come l'hai messo di verde Quello delle camera Buone Non ne vedo Non ne vedo Stiamo un attimo A guardare lo schermo Vediamo se ci sono cose Che volano Io lo vedo Io vedo un ca Sul tavolo centrale Fra Sul tavolo centrale Sul tavolo Vedi Una cosa scendere Sulla sedia Completamente Infatti che vedo La tua mano Lì così Di mortecce tua Premi Premi spazio Sulla tastiera Eh sì Ma io non vedo niente Perché quella mano così Ma come fai a non vedere niente Io vedo benissimo Perché tu vedi così male Sullo computer Che cazzo c'è Un computer Della Imetec Oh che mica Mi sta contando Io non vedo niente Ma io non le vedo Sti orbs Aspetta Dalla sedia Dalla sedia Scendo un qualcosa Alla centrale È vero Ho visto una mosca Volare Oh Sì però Le hanno fatte complicate Ste orbs Eh una volta Erano più semplici Da vedere Diamo proprio Devi stare lì A fissare lo schermo Tre ore Sì Non l'ho vista una Allora Calippo finito Credo Che Sì vedo Qualc' Ma non lo so Se è sangue Quello che cola O sono orbs Ma mi sa che è sangue Il sangue è bianco E che caspita Ne so Vedo qualcosa Che cola dal tavolo Eh pure io Ma non è che cola No ma quelle Non so orbs Quello è proprio E quello è il sangue Quello che scola Non è Non è Non sono Sfere di luce Quelle Non credo No Perché vanno sempre Veste il basso Non volano Io non credo La sanità La sanità ce l'hai malino Tu compà Ma pure io Pegliamo le pillole Ma ci prendiamo Una bella pillola Compa Pegli una pillola Basta un poco Di zucchero La pillola Giù Allora Allora Io prenderei Il cosino dot Io prenderei Vincenzo No aspetta Macchina fotografica Devo prendere Si che dici Che c'erano cose Là sotto Proviamo a parlare Vabbè Vabbè E mi porto Basta Andiamo Aspetta la luce Che c'è più buio Del solito Si ha staccato Il contatore Attacca Attacca Riacceso E qua ci sono impronte Visto che è venuto A staccare il contatore E che ne so Non ce l'hai il coso Blu Annaccia Aspetta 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 Che sei venuto A toccare il contatore Vabbè Ma le impronte Ce l'abbiamo Già Si già le ho prese Ha toccato La La barra Bella Narcos Notte attento Notte ragazzi Ai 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 Te l'hai finita il calippone Certo Buonissimo Una compa Bello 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 Sto calippo Ma mi devo mutare Ma mi devo mutare Perché devo fare Il ruttino No Ok fatto Compa Bravo Allora che cos'è che c'ho Macchina fotografica Che puntatore dot Qua quello che c'è Che c'è Allora il puntatore Lo metto sulla porta Dove lo metto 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 qua Così va bene Ciao Sei qui? Ma faga che è sotto te Ted Sei qui? Puoi scrivere sul libro Ted? Ted Sei qui? Tu fra la telecamera Lo devi mettere Di volta Oddio Lai Lai Gli ho fatto la foto E siamo morti Compa Esappilo Ma è fermo Non si muove Oh La porta Porca Cazzo Ma lo vedi E' lì davanti E non si avvicinare Lascialo perdere Me ne è andato Ecco due Già ne è attaccato Sto sponsor Ma penso che la foto L'ha presa No? Io l'ho fatta da lontano Ma io l'ho fatta Sì Dovrei fare la foto All'impronta Anche se non la vedo All'altesco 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 Ma dove sto tesco? Dove sto tesco? Scusi A terra Questo? A capo Sì E poi prendilo con lei Fatto Faccio la foto Anche qua Che c'era l'impronta Sì Anche se non si vede Ted Sei qui? Ma la foto Ma io l'ho fatta E' inutile Che vada avanti Da la macchina fotografica No? Eh io voglio parlargli Ted se qui Ted vuoi parlarci Ted c'è regina Che dice che il calippo Li piace Ted perché si è diventato così cattivo Si ma ancora questo Te una Ted qua Ted da là Fa le tendine a noi due Non la vuoi comunicare? Ma che dici Devo spostare Sto dot Perché non c'è Il libro Il libro Secondo me Eppure il dot Secondo me S'è E' preso tu? Uno qua S'è S'è Chiamolo qua Ma non lo so Se mo lui va là Ted Dove stava lui? Scusami Lui era proprio dove l'hai messo il dot Lui era Ok Lui era lì Ted si è qui Allora mo lo stuzzico un po' Eh un po' Aspetta Ted ti fai vedere Non ho paura Ted fatti vedere Non ho paura Mostrati Ted Mostrati Mostrati Ted Mostrati Fatti vedere Non abbiamo paura Ted c'è il bollo da pagare Ted mostrati Ted mostrati Non abbiamo paura Mostrati Mostrati Ted tua moglie ti tradisce Oh guarda quella stronzetta Ted Dove sei? Fatti vedere Non ho paura Ted Fatti vedere Non abbiamo paura Fatti vedere Sì perché così ci sente il fantasma Geppe Il fantasma sente le parole che diciamo Ted sei cornuto Ted ho appoggiato il libro sul morto Scrivi Ted fammi vedere cosa vorresti farmi Scrivilo sul libro Cosa vorresti fare Ted? Perché ci vuoi uccidere? Ted ci vuoi uccidere? A me pare che Ted non ci ha proprio voglia di ragionare con noi due Ted ci vuoi uccidere? Niente le MF Ed ci vuoi uccidere? Allora Torniamo indietro Vediamo Mop Messo meglio la telecamera Vediamo Dici che forse è un problema di MF E di sfere lì Allora noi Allora aspetta Ma noi che abbiamo solo Noi abbiamo solo Pronte Impronte Niente di più Che cosa Che altro tipo di prova c'era Hai provato la radio Si ce l'hai tu in mano Vincenzo C'è già Vincenzo No No Da cazzo Ma non lo so Reggio Io veramente Qua di qua Io veramente Non lo so Per fargli l'usci fuori E il fantasma Che cosa bisogna fare Che era chiusato Eh ma l'MF sta suonando Guarda dove cazzo Si è andato Attende ma ci ha chiusi dentro Per caso Oh è incazzato Ci ha chiusi dentro Siamo Ah ok Ha smesso di incavolarsi L'MF Ma che è sto Io mi ero Io mi ero Mi ero nascosto Dietro un cazzo di cosa Oddio aspetta L'ho visto correre Nella stanza Dove abbiamo messo la telecamera E allora a posto Dots Aspetta L'ho visto dallo schermo Eh ma sempre grazie a quella lucina Tu l'hai visto Se no non lo vedi Ah si è giusto Quindi è puntatore Dots Si l'ho visto correre Davanti al Dots Si Puntatore Dots Ok Di nuovo l'ho visto correre Eh L'ho visto La prova Aspetta No ma l'ho visto Nick ti prego Fammi questo fuori E lascialo una volta da solo Eh ho capito Regi Madonna Quanto ti odia O ti vuole bene Una stronza O so Tutte e due le cose Quando me è stato insultato E' più pesante Lui esce Eh ma già vedi Già chiamarlo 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 Si caga il cazzo E poi vedi ci attacca Sfera di luce Cioè capito Capito lo stronzo Quando siamo tornati indietro Ci voleva prendere da dietro Capito lo stronzo Ah perché ci piace Provarci con te ovviamente Compa ci voleva prendere Non mi voleva prendere No no ti voleva Perché punto sempre a te Allora io Sinceramente Non lo so Corbis non ne vedo Quindi Allora Ci è rimasto Facciamoci un attimo Riepilogo della situazione MF livello 5 Ok potrebbe essere Libro spiritico Non può essere Quindi ce lo togliamo Temperatura di congelamento Ce lo togliamo No non può essere Sfera di luce potrebbe essere Spirit box potrebbe essere Già Eh bisogna vedere se l'MF L'MF livello 5 è salito Che noi ce ne siamo andati E torniamo là Tanto là sotto L'abbiamo lasciato Che me porto Sanità mentale Male Viamo le pillole Molto male Questo è stronzo forte Ci butta la sanità In maniera assurda A terra Ultime pillole abbiamo Vabbè Oh io l'ho visto passare Eh Un attimo Usa l'incenso Mentre il fantasma Dalla caccia È un giocatore A mezzanotte Vedi vedi come corre Sì l'ho visto Lo stronzo Mi porta il crocifisso E a quanto pare È un bambino Ah Un piccolo teddino Ted vuole il calippo Sicuramente Eh Sì andiamo là sotto Cos'hai preso Ma mi sono preso Quello per parlare Non so che devo fare Tanto Ma capace che Ah forse il libro Dobbiamo metterlo Dove lui corre Può essere Bella Giovanni Potrebbe essere Sì potrebbe essere Ciao Gioppi Ciao Gioppi E poi siamo a Giovanni Aspè ma la porta Quale è questa Oh Manca a chiusare la porta Sì sì È normale Se ci attaccano Ciao Antò O ci moriamo O scopriamo chi è Due sono le cose Che manca Una prova Amante Senti Chiudiamo sto sangue Che fa venire Il nervoso Ma che lo riapre Bella bambina Grazie Matt Grazie Matt Grazie per dare In massimo No Vuoi parlarmi Non lo faccio Non lo faccio arrabbiare Con l'incenso No Ho dato il cazzo Ciao Ted Ted sei qui? Scrivi sul libro Ti lascio con me di caccio lo so Ted scrivi sul libro Ted scrivi sul libro Il libro spiritico dove sta Il libro spiritico dove sta fra Libro spiritico? Che serve all'acqua? Ehm Scusami Lo spirit box Non ce l'ho io in mano Dammi a me Metto il cazzo su Ted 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 Strunz Vuoi parlarmi? Ted Parlami Ted Parlami Ted Parlami Parlami Reggina vuole sentire la tua voce Parla Gioppino vuole sentire la tua voce Parla Nick vuole sentire la tua voce Parla Pesce da sorda vuole sentire la tua voce Parla Mannaggia a te Mannaggia Parla Parla È proprio un po' Uno stronziello sto ragazzino Parla Ted Parla Ted Parla Ted Parla Ted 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 Tua mamma dice che devi fare i compiti Ted parla Ted parla Mannaggia la miseria Ted parla Madonna mia sto Ted però Ted parla Ted parla Ted non abbiamo paura di te Ted mostrati Mostrati Fatti vedere Fatti vedere Ted Mostrati Parla Parla Eh no Devi parlare E' niente Quante è l'MF Ma niente uno Parla Ted Scrivi sul libro Poi aspetta Scrivi sul libro per piacere Ted Facci sto favore Scrivi sul libro Peccata mamata Ted scrivi sul libro Scrivi sul libro Scrivi alitato addosso questo Scrivi alitato addosso questo Eh si Oddio Oddio Crocifisso Crocifisso Già c'è la tua Muerte Già c'è la tua Muerte Si sta incazzando Ted piccolo stronzello Ma dov'è Il libro che ti afforre Il libro è sparito Ma dov'è sto libro Compa è sparito E' a terra là A terra là Compa A terra là Ma tanto questo ci ammazzerà Ma dov'è E' niente No ci ammazza Ma dov'è Non lo vedo Puttana Eva Me ne vado Aiuto Ma no Ma quale Ted Non è che te Spaperto Ti ha preso Si Ah porcuccio Del vantaggio Son morto Sono diventato Un fantasma Anche io Adesso Eh si Lo so Ma dov'è il libro Io sono morto Adesso Medi caccio Deve fa' da solo Ma quale bambino Compa Ma quale bambino Era un uomo Di 50 anni Come minimo Che bambino Quello era Era un bambino Cos'è che non fa Il regino Ah non vuole giocarlo Sto giocando Ma no Lei deve venire Qua porcazzozza Lei qua C'è Deve venire Devi venire Devi venire Tu devi venire Spesso Eh nel gioco Ovviamente Ah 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 Nooo Io ci vado Là ci muoio Ragazzi Eh ma io Il libro Non lo vedo Più Non so Dove Anità mentale 5% Ah 5% 5% Che cosa può essere Spirit box Sfera di luce Non era MF Devo Devo studiarmela bene La Jay Abbiamo un bambino C'è un phantom Un phantom Ungorio Allora Ascolta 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 Libro spiritico Impossibile Non è Escluso Temperatura di congelamento Escluso MF Sfera di luce O spirit box Alla fine l'ho lasciato sola Ammeticaccio Così godo Mentre che muore Però aspetta Tu hai Allora Tu hai fatto la fotografia Vero? Si E qua dici Al phantom Se non muoio prima Il fantasma phantom Scattare una foto al fantasma Lo farà scomparire Temporalmente Tu quando gli hai fatto la foto Lui non si è fatto Vedere per un bel po' Sentire per un bel po' Ah questo non lo so E poi La forza del phantom E guardare un phantom Farà abbassare la sanità mentale Molto velocemente E può essere Io ce l'avevo Io ce l'avevo a 3 A 4 la sanità mentale Aspetta Il phantom Sarebbe Spirit box Invece il gorio Raramente Vengono visti Lontani Dal loro luogo di morte Eh E non lo so Tu che vuoi fare Un gorio Di solito Si mostra la videocamera Solo se non ci sono persone Nelle vicinanze Beh ma lui Non si è mostrato Alla telecamera E' passato davanti al dot Eh Non lo so Dimmi da che vuoi fare Io mai ce l'ho morto Ma perché non siamo Delatrice Perché mi vuole rimanere da sole Io penso Allora a me La cosa che Mi sta facendo Allora a me La cosa che mi sta spingendo A pigiare il tasto Che è un phantom E' il fatto che noi Siamo scesi di sanità mentale In una maniera esagerata Compa Ehi non lo so Compa Dimmi tu Se per me Se vuoi mettiamo phantom E' buona Se non vuoi perdere gli oggetti Per me va bene Cioè L'abbiamo provata Ma io se vado giù là Muoio C'ho 5% di sanità mentale Non c'ho più pillole E allora E allora mettiamo Spirit box Famo phantom E come va va Basta Cioè Se muori E perdi gli oggetti Che se ne frega Cioè E' peggio Meglio non guadagnare nulla Che perdere gli oggetti No Vai Vado Vai Vediamo Vediamo se abbiamo avuto fortuna E l'abbiamo azzeccato lo stesso Vediamo com'è andata Ragazzi Si prova così Perché se lui muore Si perde No Gorio Era un gorio Pazienza Vabbè Comunque Quanto abbiamo fatto alla fine 20 dollari No 40 dollari No 20 dollari Perché son morto Vabbè Boh Ugual Dai Senti Ma se metto un'altra volta casuale Dici che ci da sempre sto postaccio di merda Secondo me si Maledetta lui Allora Allora Ne scelgo uno io Dai Faccio camp Vai Non ci siamo ancora stati Mamma mia Stato divertente comunque Ho messo pronto io Io Ah no Avevo tolto che avevo preso Ah no cazzo Dovevo comprare cose Yeah La facciamo difficile Non abbiamo Dimmi che ci abbiamo roba Ti prego dimmelo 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 Non hai comprato niente Si dai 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 C'è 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 Ah no ci abbiamo Ci abbiamo tutto dai Io piglio soli Ah questo risponde a tutti Che cazzo di posto è questo Un'altra volta Ted Ted Lewis però Ma che posto è questo Un fuori E' un campo Un camp Stavo bene Vai Cosa va Salve karma Ma veramente qua dentro Può sta il fantasma 9 gradi Ma non credo che è qua Qua dentro è 4 gradi 7 Un orsacchiotto C'è l'orsacchiotto 4 gradi Mi sa che è qua dentro Oppure può essere qui vicino Ah anche qui 2 gradi Madonna Che botta Ok qua sta Un grado Basta Ok vicino all'albero con le luci Che culo Rispetto a 0,5 Madonna ma non ci dà mai Temperatura di congelamento Mai Mai Vabbè Almeno Ce l'abbiamo vicinissimo Almeno quello Vabbè sì Allora io mi ho sopportato il libro Ma lo metto qua sopra Quindi blu Luca che è l'uscito Ma perché Perché Luca Di un po' ti piace È pittato È dietro l'angolo Si fa subito Sì sì Per fortuna sì Allora Questa pasta è qui dentro Quello blu Le metto qua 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 Aspetta Prendiamo il dot Ne prendo due Eh Va bene Questo Ciao Ted Non si chiama Ted Si chiama Ted Un altro Ted Ted Lewis No vabbè Madonna che Madonna Vieni lascia perdere Sì Albi Ciao Vincenzo Teddino Oddio è passato davanti È passato davanti al dot Sì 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 È passato davanti al dot Arrazzo l'ho visto pure Sì già Ah no Non dammi il tempo Che cacchio è È lui Sempre lui Eh Ehi Tedd Sta attaccando Sta attaccando Alle mortacci su Allora Sta attaccando A dieci pure Siete pigliate in cu Sta attaccando Oh occhio Eh occhio le banana Aspetta Ciao Alex Un po' sta smesso Esci esci da là compa Ma io non c'ho solo Esci da là perché È attaccato di brutto eh E sì è qua che è passato davanti Se divertere il bastardino Ok vabbè Già abbiamo un puntatore dot Già abbiamo una prova Allora Vediamo un po' Ora bisogna capire Sì tocca la tenda Tocca lo vedo Lo vedo Allora Ora bisogna capire Se Fra Fai venire Regina Mandiamo regina Sì sì Mandiamo avanti Regina Bella Giuseppe Ciao a te Allia Allia Ma tranquillo Elia Buonasera Tedd Ti piace il formaggino Io voglio vedere un attimino È bloccato Io non lo vedo proprio Aspetta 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 Ma lo vedrai Ma dove I orbs Non li vedo Manco io Però i orbs Secondo me Dobbiamo mettere la telecamera Dentro la tenda Appunto A me pare troppo lontana Eccolo L'ho visto L'ho visto L'ho visto Sta correndo fuori dalla tenda È fuori dalla tenda Sì sì Corre un po' A destra A sinistra Allora Facciamo una cosa Io piglierei un altro libro No Io sai cosa farei Metterei una telecamera A destra Della tenda È lì che corre davanti Fuori dalla tenda Corre fuori Dovrei vedere se ci sono impronte Perché Visto che lui è fuori Della tenda Aspetta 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 Che non lo freghiamo Per le impronte Oh ma non ne vedo Impronte Forse non ne lascia Oddio Amico caro Non è chiuso il cancello È quello Quindi può entrare Dentro il camion Sicuramente Sì sì Oh ma questo nel libro Non ci scrive proprio Compa Forse il libro È meglio che lo mettiamo fuori Sanità 73 Sì sì Senti lo metto qua Sto libro Di già Bello Sì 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 Ted Non so Che ti devo dire Lo so lo so Non so che dobbiamo Triccare sulla tastiera Per i ragazzi Ted scrivi sul libro Dai Ah se Oddio eccolo là Ted È andato dentro Che pezzo di merda L'ho visto correre Ma scusa Dentro hai messo Un'altra telecamera Compa No L'ho visto passare Dal dot All'aspetto Bisogna metter Un'altra telecamera Quanti soldi Ortaè Che sei tu quello Mi so cagato sotto Pensavo che era lui Sì comunque Si sta facendo vedere Spesso Spesso Ma non ci si stacca Pi niente Non Vabbè Per il momento Abbiamo No Orbs No Orbs La luce tua Era quella Ok Non lo so No aspetta Aspetta Voglio cambiare Eccolo qua Ferma Andiamo Fermo Un po' E chi se muove Io non vedo Un figo secco Il libro Dove l'hai messo Lì dentro No Poi l'ho tirato fuori Suona male Lo so Vabbè Conviene metterglielo Dentro il libro Compa Sicuramente Nel Derretano Glielo mettiamo Eccolo che è entrato Dentro Perché tu Se lo metti dentro Vedi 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 che L'alo devi mettere Su quel coso L'alo Dobbiamo mettere L'avevo messo Lì Poi questo Però se muove Sporgiglielo Lì Compa Porgiglielo Se sei muo Il porciolino Io lo poggio Aspetta Aspetta Prenditi un po' Di pillole Che tu c'hai Sessanta La sentita mentale Eh Infatti è a nove Sta quasi per attaccare Guarda come cazzo Ah ma io ho visto Un orbis muo Raga Quello è un orbis A casa mia Oddio mio Signor Ted Può scrivere sul libro Se non è troppo difficile Per lei Ma è incazzato forte Corre di brutto A destra e a sinistra Ted Sei analfabeto No no Ma che sei malpensante Dove li vedi Questi doppi sensi Dove li senti Questi doppi sensi Dove li senti Dove li vedi Dove li Spiritbox ce l'hai lì Per parlargli con lui Sì ce l'ho in mano Lo tengo proprio in mano Credimi compa E non ti parla qualcosa in mano No non me parla qualcosa in mano Non me lo vuole dire Non c'ha voglia di me Io lo tengo in mano Ma lui Non ne vuole sapere Ted Lo tengo in mano Ted Demmi qualcosa Io mi dissocio Ma hai lavori regina Ma a mezzanotte Ma a mezzanotte Stacchiamo tutti Resti in altri 15-20 minuti Dicini Minuti Puri io domani lavoro nel letto Devo fare certe Ok Io prima ho visto Non si vola Comunque questi cazzi Di cose Questi riflessi Che hanno messo su questo schermo È fastidoso Allora Ciao Ted Ehm Stiamo Ma sai Ma sai che sti Fantasmi Li hanno fatti proprio stronzi Ted Vuoi parlarmi? Ma quando li hanno fatti Com... Oggi è passato È passato davanti È passato davanti al Dozz Vuoi parlarmi? No ma non ne vuole sapere Ted Vuoi scrivere sul libro? Perchè sei nervoso Ted? Ti parli Ted? È lì È uscito dalla tenda È uscito Eh l'ho sentito L'MF È vero L'MF ci ha provato Ehm Ehm Ma con palo Ce l'avevo prima 5 5 5? Sì Buono Quindi mo manca Ehm Mo vediamo cosa manca Dobbiamo puntare Grazie Regina Che almeno ci aspetti Aspetti la nostra morte Allora Impronte digitali potrebbe essere MF livello 5 Libro non può essere Temperatura poteva essere Spirit Box potrebbe essere E anche sfera Praticamente ci sono Allora il libro però no Il libro è impossibile Non è più lui Allora Spirit Box Dobbiamo parlarci Io sfera non le vedo Ma voglia che ci parlo con questo Non mi caga Cioè perchè lui sta lì E lì la sfera di luce Che passa da lì Si dovrebbe vedere Quindi secondo me la sfera di luce Non c'è proprio Cosa ti ha lanciato Io ho lanciato una cosa per terra Tu li sei entrato proprio Tu li sei entrato proprio Dentro alla tenda E porche miseria Sto cercando di capire Sto tizio che intenzioni ha Sto cercando l'impronte Ma non trovo niente Eh amico Dove sei? Ok ma che passa da sopra il sale E vedi se lascia l'impronte con i piedi Fra E che me ce faccio io con le impronte? Ti fai la foto no? Se lui passa da là con i piedi Lascerà l'impronte Sul sale no? E tu fai la foto E fai impronte digitale Si potremmo provare con la temperatura Aspetta La foto La macchina fotografica Ecco Ecco Madonna Mi stavo uccide Mi stavo a ammazzare Comunque E' un bastardo Che ti abbassa La sanità mentale In qualcosa di impressionante Ehi mi dici qualche cosa Alla radio Ted Mamma mia Quanto è complicato sto Ted Però Oddio Ok E' passato davanti Sto attaccando il rosso No No E' passato davanti a Vuoi scrivere sul libro Ted? No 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 Non è uno di quelli che scrive sul libro Questo Non è uno di quelli No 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 Ehi Vuoi parlare con me Ted? La temperatura Eh Vabbè Ma neanche se l'ho girata Ce ne provo Dai Quale è il problema Dove è così La temperatura Ce l'hai tu? Oh Vorrebbe stare Dentro Poggiata Qualche parte Ho trovato Oddio Oddio Non ho fatto da sotto Ted Ma io proprio non lo so Eh Io sto vedendo sempre Da fuori C'è qualche sfida No ma completamente Ecco qua Un grado e sette Prima Prima dilettanti Erano molto più semplici Prima Ma è un occhio aperto All'altro chiuso Aspetta Resisti No ma non è Non è Non è Non è Temperatura di congelamento Non ci scende Non scende No Libro non è Temperatura non è Non è fotofantasma Non l'abbiamo fatta proprio Allora Come si fa a dire Tipo Libro non è Libro non è Temperatura Non può essere Oh può essere un Gorio Un Raya E un Fright Potrebbe essere Ma che cos'è Ehm Niente sfere Non se ne vedono Proprio sfere Oh Fermbus Sei tornato Bentornato Sfere Completamente Non se ne vedono Zero Oddio Che è quella luce Che passa Senti Ma che caspita Può essere Allora Sono uscito a fare la foto Ma allora Che diamine Sono uscito a fare la foto Oh Poi perché l'hanno fatto Tanto complicato Che per parlarci Ci devi impazzire Vabbè Ma dipende Il fantasma Capi Prima Quello là Nel Nel Alfonso È un gioco Dove dobbiamo dare La caccia ai fantasmi O almeno Anzi Di solito Sono loro Che danno la caccia A noi No Non è un nuovo gioco Comunque Ce l'abbiamo Già da tanto tempo Oh non sto riuscendo A fare la foto A fantasma Eh lo so Troppo veloce Niente Spera di cristallo Lì non se ne vedono Se non lo vedi È un gorio In che senso Se non lo vedi No aspetta Non è No ho sbagliato Amico caro Può parlare con me Che lo sta parlando Non è Non è Non è Ted Vuoi parlarci Ted Ci vuoi parlare Parlaci Ted Parlaci Parlaci Ma completamente Non la vuole Quanti anni hai Quanti anni hai Puoi scrivere sul libro Libro non c'è bisogno Oh Ha parlato Davvero Oh si è allodato Il signore Andiamocene ma Spirit box allora Il bright Ma ci su qua Mamma mia Ha fatto fatica A sto tizio Allora Andiamo via Aspetta È già fatto Aspetta Ok ce l'ho fatta Mamma mia Mamma mia Facciamone l'ultima dai Facciamo casuale Guarda che ci dà il manicomio di nuovo Vai vai Andiamo spediti Facciamo l'ultima Come fire di nuovo Un'altra volta Vai questa qua Andiamo proprio spediti Con un po' Proprio cattivi Cattivi Non è che stavo andando piano io Però Allora via Subito Il cazzo duro No Ah Braccio duro Vediamo Vuoi vedere che è di nuovo quello Qua non c'è È il resto Qua non è Qua non è Qua non è Qua non è Qua cinque Sei Ma che Un generatore C'è Il bagno Stanza rossa Qua qua Temperatura di congelamento Qua dentro Meno Prova Temperatura di congelamento Proviamo a mettere il libro Qua sopra Ciao sei qui? Salve ragazzo Ciao Paolo Sei qui? Come ti chiami? Aspetta Dico io come si chiama Come ti chiami? È una donna Emma Wilson Emma Sei qui? Faccio subito incazzare Emma sei qui? Puoi rispondermi? Marco disco Emma sei qui? Perché sei così cattiva? Niente Oh Apri tutte le tende Emma sei qui? Emma Puoi rispondermi? Perché non vuoi parlarmi? Emma rispondimi Andiamo a vedere Andiamo a vedere Andiamo a vedere Che c'hanno le sfere Questa sta qua eh? Eh lo so che sta lì Oh sì sì vedo le orbs Vedo le orbs Allora Jay Orbs Sfera di luce Sfera di luce Ok E temperatura di congelamento Sì Allora L'EMF l'hai provato vero? Sì ma era due Allora prendo Potrebbe essere magari che ancora dovrebbe salire Di livello Prendo lo spirit box E la macchina fotografica Dai che forse questo è più facile Ciao Emma Risponde a Da sole Ok Emma scrivi sul libro Ciao Emma Ciao Emma Chi è? Emma marrone Emma wilson Niente Che caspita è Ma che è Lui Lui La sento ma non la vedo Impronte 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 Dove? Fa terra Impronte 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 E' un vero E' un vero E' un vero Impronte Ma c'è una foto Impronte Impronte Ma è un antico Ah quel tipo di impronte Sì sì è un antico Impronte del piede Ah E' che fanno Vabbè siamo ancora Mezzi vivi No aspetta Possiamo Vediamo che dice Allora Devi Trova la prova Di eventi però Normale Purifica l'aria Nei pressi Le fantasme Usando l'incenso Lo possiamo fare Usa l'incenso Mentre il fantasma Andano a caccia Al cacciatore Questo non so come Allora E' facilissimo Allora l'incenso Accendino E io piglio la macchina fotografica Se salta fuori Io faccio una foto Sì Ma Ok Non so che cosa Ce l'ha dato Vedere Dovevi vedere E ma Di regola Ci dovremmo Ci dovremmo far attaccare E poi Uno di noi Dovrebbe scappare Con l'incenso Sì Sì ce l'ha dato Ce l'ha dato Ma io non so Come ci fa Sta cosa Per scappare Con l'incenso Praticamente Quando lei ci attacca Dobbiamo accendere L'incenso E dobbiamo Fare l'incenso Verso di lei Fallo tu Ah però Non so come Che cosa si fa Ciao Emma Io volevo fare una foto Ma non si può vedere Fatta foto Di passi Di tre stelle Eh E che Vabbè I passi La foto l'hai fatta No? Io ne so Ho fatto una foto Però Sale Aspetta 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 Io ho fatto la foto Della scarpa Per terra Aspetta Aspetta Facciamo proprio L'impronta Aspetta L'ho fatta la foto All'impronta Aspetta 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 Eh ma non è uscita E' la miseria Quanto è un pronto Ma l'hai fatta Già la foto Eh Che l'ho fatta Eh fai Fai Che sono soldi In qua E lei che cammina Eh terzo E lei che cammina sul sale E' un gioco dove Diamo la caccia ai fantasmi Andrea Dico però Sta Sta roba Che è questa costa Oh Vabbè niente Dove in caso Lasciamo perdere Perché comunque E' mezzanotte Va E' mo' devo staccare Sì no Raga basta E' mezzanotte Devo staccare Beh l'abbiamo fatta Comunque dai Vediamo Andiamo Stiamo a prendersi la roba Ma perché Se non la pigli Che fa Aspetta Aspetta C'hai fatto Vai Antu In teoria Ci abbiamo azzeccato Sì abbiamo fatto Le impronte Abbiamo fatto quella Abbiamo fatto quella Diciamo questa qua E' stata molto Veloce Questa è stata facile C'è una basmofobia il gioco Non era lui Come era lui Io le sfere Le sfere Forse Forse Allora la prova Che hai detto tu Quella delle impronte Chiamata Era sbagliata E c'era E c'era l'impronta Terra verde E allora Forse era sbagliata Quella Le sfere Le ho viste Poi qual'era L'altra Non mi ricordo Le sfere C'erano C'erano Eeeh Vabbè l'abbiamo sbagliato Scusa Mi è l'epilogo Della partita Non c'è La disca Dettagliate Frasi Riconosciuto Zero Congelamento Era giusto C'era Era meno Era sotto zero Mi dava Quindi Congelamento Era giusto Le sfere C'erano Mi sa Compa che tu hai sbagliato L'impronta Quella che dicevi te Mi sa che lì hai sbagliato Non era quella Allora Scusami Ma Io dico Vabbè È sbagliato Ma sì è sicuro che era quello Perché le sfere c'erano No no Le sfere c'erano Sì ok Posso capire tutto Compa Non lo metto in dubbio Però Il problema è che L'impronta pure c'era Non lo so Ma io le ho viste Le sfere E ce n'erano più di una Vabbè Non lo so Oh non vorrei che adesso Con l'aggiornamento Hanno levato le impronte Dei piedi Hanno lasciato solo Le impronte delle mani Ma che caspita Ne so Può essere Non lo so Non le ho viste io Difatti l'impronta Non l'ho vista io Vabbè Comunque sia raga No Murgio Gold Rush Lo faccio su YouTube Vabbè raga Comunque è mezzanotte Oggi Ci siamo fatti un gioco diverso Ma più che altro Per stare insieme A MidiCaccio Perché se no Su GTA Sono da solo Che dirvi ragazzi Grazie a tutti Della compagnia Ovviamente ringrazio MidiCaccio Anche che è stato qui A tenerci compagnia Abbiamo giocato insieme E ci becchiamo in live Poi domani sera Ragazzi Va bene Come sempre Vi auguro quindi Una buona